Емельянов Бу Вячеслав хамакка Павлович, тэрээһиҥҥэ министр ЖКХ диэн баар. үлэбитин салгыы Клочанов кэтиһинники Павел киирэбин Павлович, министр уонна бүгүн строительства. онтон Алексеев Иван Иванович, Министерство 2 труда и үп социального развития, уонна первый 21 заместитель күнүгэр министра. Саха Республикатын Владимиров Сергей Николаевич, Бырабыыталыстыбатын первый икки заместитель сүүрбэ сылга министра дьаһахтаах транспорта. үлэтин туһунан Сунтаар Так, улууһугар отчуот Саввин ыытабыт. Роман Александрович, первый Ытык заместитель министра убаастабыллаах Михаил Викторович, здравоохранения. ытыктабыллаах Сунтаар улууһун Яковлев Семен баһылыга Анатолий Илларионович. Васильевич, Э, улуус нэһилиэктэрин баһылыктара, Так, улуус уонна нэһилиэктэр э, мунньахтарын первый депутаттара, заместитель министра күндү экологии. табаарыстар. Александров Бу сылтан Артем биһиги отчуоппутун Александрович, заместитель онлайн министра сельского нөҥүө хозяйства. ыытабыт. Алексеев Гаврил Быйыл Юрьевич, Саха заместитель Республикатын министра Бырабыыталыстыбатын финансов. Сунтаарга Тихонов отчуоттуур Владимир Иванович, группаны заместитель салайар министра Саха образования. Республикатын Бырабыыталыстыбатын Туох председателин пар солбуйааччыта Михаил Викторович Никифоров министерстволар министрдары или замнар быйыл бары бааллар. отчуоту Ол үс курдук дорожная бөлөҕүнэн үллэрэн служба, билигин Министерство бу бүт инновации, кэннэ иккис ону группаҕа таһынан отчуоттуубут. Бу группаҕа Министерство 11 нэһилиэк спорта, киирэр. Якутсэнерготтан эмиэ бааллар. Ол быыһыгар Онон ити курдук составтаах Кэмпэндээйи, бүгүн Кутана, отчуоттуулу. Күүкэй, Күндээйэ, Долон, Түбэй, Түбэй Дьаархан, Устье, Хоро, Сиэйэ уонна Элгээн нэһилиэктэрэ киирэллэр. Баһаалыста мин Гаврил, общий бүгүҥҥү план үлэбит холбоон көрөҕүн да? регламенын кытта Общий план. билсиһиннэриим. Бастаан киири тыл биэриллиэҕэ Саха Республикатын Бырабыыталыстыбатын Председатель солбуйааччытыгар Михаил Викторович Никифоровка. Ол кэнниттэн биһиги бу Саха Республикатын Бырабыыталыстыбатын отчуоттуур группа кыттааччыларын билсиһиннэриэхпит. Ол кэнниттэн Сунтаар улууһунааҕы балыыһыга Анатолий Васильевич Григорьев киири тылын этиэҕэ уонна Сунтаар улууһуттан дьаһалтаттан дьаһалта өттүттэн кыттааччыларын кытта билсиһиннэриэҕэ. Уонна Саха Республикатын Бырабыыталыстыбатын иккитинчи сүбэ сылга дьаһахтаах үлэтин туһунан сүгүн отчуокка отчуотун кытта билсиһиннэриэхпит. Манна Михаил Викторович доклад ааҕыаҕа регламена 60 мүнүүтэтэ. Ол кэнниттэн кылгастык былырыыҥҥы отчуот түмүк протоколун туһунан информациятын информацияны билсиннэриэҕим уонна онтон ол кэнниттэн вопростарга уонна эппиэттэргэ киириэхпит. Үлэбит бириэмэтэ 2 чаас, бу аата 2 чаас 15 мүнүүтэ саҕалаатыбыт, 4 чаас 15 мүнүүтэҕэ бүтүөхтээхпит, ол кэнниттэн биһиги үһүс группаҕа эмиэ отчуоттуу барабыт. Дьэ маннык регламены тутуһан үлэлиибитин, үлэбитин саҕалыах диэн этии киирдэ. Ким да ударбат буоллаҕына, бу регламены ылынан үлэлиибит. Баһаалыста, киирии тыл Саха Республикатын Бырабыыталыстыбатын Председателин солбуйааччытыгар Михаил Викторович Никифоровка биэриллэр. Михаил Викторович, баһаалыста. Убаастабыллаах Анатолий Васильевич, убаастабыллаах Сунтаар улууһун нэһилиэгин олохтоохторо, нэһилиэк баһылыктара, депутаттар барыгытын ааспыт бу бырааһынньыгынан дойдуну көмүскээччилэр бырааһынньыктарын ититик истиҥҥэ эҕэрдэлиибин. Бастатан тураммын, иккиһинэн, ото дьэ үгэс буолбутун курдук правительство отчуота бу сыл аайы барара оттон мэлдьэҕэ суох. Хомойуох иһин быйыл эмиэ бу пандемиянан сибээстээн төһө даҕаны баҕа санаабытынан бу улуустарга тиийэн отчуоттуохпут диэн баҕа санаалаатыбыт буолан баран ити ситуациябыт ыараан билигин быйыл эмиэ бу БКС нөҥүө ыытарга күһэлиннибит. Кэлэр сылга оттон этэҥҥэ буоллахпытына оттон нэһилиэктэринэн, улуустарынан барыта сылдьаммыт эмиэ урукку курдук отчуоттуохпут диэн баҕа санаа билигин даҕаны баар. Онон бу отчуоппут оттон баһыйар үгүс улуустарга уже буолан ааста. Бу практически түмүктүүр улуустарга отчуоттар бара тураллар. Сүнньүнэн отчуоттар үрдүк таһымнаахтык, киэҥ далааһыннаахтык элбэх боппуруостардаах уонна оттон эппиэттэрдээх бара тураллар. Мин оттон бүгүн көрдөһүөм этэ бу нэһилиэктэргэ боппуруос биэрэр буоллаххытына чопчу боппуруостары биэрэн уонна биһиги эппиэттиир дьоннор өттүлэриттэн эмиэ чопчу чопчу эппиэттэри кэтэһэбит. Ол түмүгүнэн бу Гаврил Витальевич Кириллин министр уонна куратор быһыытынан, Сунтаар улууһун кураторын быһыытынан бу отчуот түмүгүнэн быһаччы протокол оҥоруутугар үлэлиэхтэрэ-хамныахтара уонна инникитин бу үлэлииргэ Ол боротокуол оттон олох буолуо диэн эрэнэбин. Дьэ уонна оттон уһуну киэҥи эппэккэбит, барыгытыгар күүстээх үлэни баҕарабыт уонна бары бииргэ отчуоппутун үндүк тэрээһиннээхтик ыытыаххайын. Махтал. Улахан махтал, Михаил Викторович. Билигин миэхэ мин бүгүҥҥү отчуокка Саха Республикатын Бырабыыталыстыбатын өттүттэн кыттааччыларын кытта билсиһиннэри көҥүллээн, бастатан туран, отчуоттуур группа салайааччыта, Саха Республикатын Бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэл солбуйааччыта Михаил Викторович Никифоров уонна Саха Республикатын дьиэ коммунальнай хаһаайыстыба уонна энергетика министрэ Вячеслав Павлович Емельянов эмиэ рабочай группаҕа киирэн олорор. Саха Республикатын тутуу министрэ Кылачанов Павел Павлович, Саха Республикатын үлэ уонна социальнай сайдыы министрин бастакы солбуйааччыта Иван Иванович Алексеев, Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын министрин бастакы солбуйааччыта Роман Александрович Савин, Саха Республикатын экология, природопользование уонна ойуур хаһаайыстыбатын министрин бастакы солбуйааччыта Семен Владимирович Яковлев, Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччыта Александров Артем Александрович, Саха Республикатын үп-харчы министрин солбуйааччыта Гаврил Юрьевич Алексеев, Саха Республикатын үөрэҕирии уонна наука министрин солбуйааччыта Владимир Иванович Тихонов, Саха Республикатын инновация, цифровой сайдыытын уонна сибээс технологияларын министрин солбуйааччыта Андрей, Андрей Владимирович Суслов, Саха Республикатын транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтин суол уонна автомобильнай транспорт департаменын салайааччыта Евгений Ильич Федоров, Саха Республикатын спорт министиэристибэтин отделын салайааччыта Яков Николаевич Яковлев уонна Якутсэнерго главнай инженерэ Сергей Николаевич Прокопенко. Бу маннык састаабынан бүгүн үлэлиибит. Вопростаргытын уонна бу чат нөҥүө эмиэ тутан эмиэ эппиэттиэхпит суруйуу быһыытынан. Онно билигин баһаалыста киири тыл биэриллэр уонна Сунтаар улууһун дьаһалтатын өттүттэн кыттааччыларын билсиһиннэрэргэ Сунтаар улууһун аҕа баһылыгар Анатолий Сергеевка. Анатолий Ильич, баһаалыста. Өтүө күнүнэн убастабыллаах нэһилиэктэр, баһылыктар, Оттон бүгүн бырабыстыба отчуота Сунтаар улууһар саҕаланна. Сарсыарда эбиэт иннигэр 14 нэһилиэги кытары отчуот этэҥҥэ ааста. Так билигин бу Элгээйи куустатын кытары отчуоппут саҕаланна. Так оттон биһиги өттүбүтүттэн бу студия бар дьону билиһиннэриэм. Улуус депутатын Хэбэтин председателя Ульяна Дмитриевна Попова бар. Так, бастакы улуус баһылыгын бастакы солбуйааччы Николай Павлович Александров, улуус баһылыгын экономика солбуйааччыта Борис Серафимович Васильев бар, уонна социальнай солбуйааччы Гаврил Михайлович Еремеев бар, управление экономикин салайааччыта Ия Александровна Ефремова бар, үөрэҕирии салайааччыта Альберт Ионович Иванов бар, культура управление салайааччыта Мария Васильевна Капельянова бар, тыа хаһаайыстыбатын управлениетын салайааччытын солбуйааччыта Анжелика Андриановна Николаева бар, ФКУ салайааччыта Юрий Юрьевич Васильев бар, ыччат отделын салайааччыта Трофим Алексеевич Иванов бар, Баай-дуол комитетин салайааччыта Сардана Васильевна Ксенофонтова бар, спорт отделын салайааччыта Семен Андреевич Павлов, промышленный отдел салайааччыта Мирослав Валерьевич Иванов, балыыһа главный быраан холбуйааччыта Константин Владимирович Павлов, РЭС салайааччыта Юрий Кимович Григорьев, ГУБЖ-ка Хунтаада филиал салайааччыта Михаил Юрьевич Петров, соцзащита Сунтаада управление салайааччыта Михаил Федорович Тимофеев, уонна Сунтаада айылҕа харыстабыл инспекцията старший инспектора Алексей Аркадьевич Тойтонов баар студияҕа. Онтон коллегалар биһиги өттүбүттэн ыйытыктар киирдэхтэн кинилэр эмэ хоруйдуурга бэлэмнэр. Онтон мин бу баһылыктартан көрдөһүөм этэ. Эһиги оттон бириэмэбит ыгым, ол иһин барыларыгар биэрэ хаттаабакка биир-икки киһиэхэ боппуруоһу биэрэргитигэр уонна хоруйдары сразу туттатына ылыаххыт уонна этиилэргэ киириэххитин наада уонна бу правительство 2021 сыллаах үлэтин биһиригитин биһирэптэн сыанабылын биэрэҕит. Так, миэхэ кылгастык бүттэ. Махтал, Анатолий Алексеевич. Дьэ күндү коллегалар, табаарыстар, билигин Саха Республикатын Бырабыыталыстыбатын 2021 сылга дьаһахтаах үлэтин туһунан сүрүн отчуоту кытта билсиһиннэрэргэ тыл биэриллэр Саха Республикатын Бырабыыталыстыбатын Председателин солбуйааччытыгар Михаил Викторович Никифоровка. Баһаалыста, Михаил Викторович. Махтал, Гаврил Викторович. Чэ, бастатан туран бу састаапка кыра уларытыылар бааллар. Билигин правительство мунньаҕа буоларын сибээстээн бу олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын министрин солбуйар Шувалов Дмитрий Сергеевич бу солбуйааччы министр буолар. Ону таһынан тутуу министерствоттан Павел Павлович Кылатчанов оннугар Гаврилов Дмитрий Александрович бу министерство департаменын солбуйааччыта буолуоҕа. Так, ким доруобуйа харыстабылар Роман Александрович Савин бу бастакы солбуйааччы оннугар Скрябин Иван Валерьевич кыттыыны ылыаҕа. Уонна бу Якутсэнерготтан кыттыыны ылар Старцев Алексей Анатольевич. Будет участвовать Старцев Алексей Анатольевич, директор западных электрических сетей ПАО Якутсэнерго. Онон мин холобура көрдөрүөм этэ, бу холобура боппуруос биэрэргитигэр олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччытыгар, ону таһынан бу инновация, цифровой сайдыы уонна сибээс технологиятын чааһыгар Андрей Владимирович Суслов солбуйааччы министр кыттар, итиэннэ бу Якутсэнерго бу западный сеть салайааччытыгар боппуруостар нууччалыы бэриллэллэрэ буолар диэн баҕа санаалаахпын, потому что кинилэр бу сахалыы өйдөөбөттөрүнэн сибээстээн. Ити ЕСН боппуруостар киһи буолуохтанар. Ити тэрээһин үтүнэтэ буоллахха итинник, онон отчуоту хаалырбын көҥүллээҥ. Оттон бары билэрбит курдук, 2021 сыл биһиги республикабытыгар даҕаны, дойдубутугар даҕаны, аан дойдуга даҕаны бу ковид ыарыы туран, уопсайынан бары салааҕа барытыгар элбэх уккууну оҥордо диэн эттэхпинэ сыыстарбатым буолуо. Биһиги бары бу элбэх санитарнай-эпидемиологическай ситуацияны тутуһан үлэбит элбэх көрүҥнэрэ барыта хааччахтанан үлэлээн-хамнаан кэллибит. Ол эрэн оттон ааспыт сыллааҕы түмүгүнэн баалабай бу республика региональнай бородууктата уопсай көрдөрүүтэ 1 триллион 458 сыалай 8 миллиард солкуобай үп-харчыга тэҥнэстэ. Ити сүүрбэ сылы кытта тэҥнээтэххэ 10,5% үрдүүрү иһитистибит. Уоннаттан 19 сылы кытта тэҥнээтэххэ 0,2% үрдээтэ. Ити пандемия иннинээҕи сылы кытта тэҥниир буоллахха. Республика оттон промышленнай производство сайдыытыгар уопсайынан бу Россияҕа бастыҥнар ахсааннара сылдьар, көрдөрүүбүт бэһис миэстэҕэ, оттон бу Дальнай Восток федеральнай уокуругар иккис миэстэҕэ сылдьабыт. Оттон манна үксүн производство сүрүн сайдыбыт салааларынан уопсай түмүгүнэн ылан көрдөххө 116 ыала 1% 20 ыалы кытта тэҥнээхэ үрдээһин таҕыста. Ол курдук чох хостооһуна биир ыалай алта төгүл үрдээтэ, ньиэп хостооһуна аҕыс сыала 1% үрдээтэ, газ хостооһуна икки төгүл үрдээтэ, көмүс хостооһуна үс сыалай үс бырыһыан үрдээтэ уонна үрүҥ көмүс хостооһуна балтараа бырыһыан үрдээтэ. Бу сүрүн производственнай көрдөрүүлэр буолаллар. Бу сүрүн хапытаалга уопсайынан инвестиция 101 сыл түмүгүнэн 305 миллиард солкуобайга тэҥнэстэ, ити 101 сылга тэҥнээтэхпинэ 31 бырыһыан үрдүк. Бу государственнай бюджеппит дохуоттуур чааһа 101 сыл түмүгүнэн уопсайа 320 миллиард солкуобайга тэҥнэстэ. Ити ааспыт сылы кытта тэҥниир буоллахха, 28 сыла 4% үрдээтэ. Онтон манна сүрүн оттон налоговай уонна не налоговай дохуоттарбыт 47% үрдээтилэр уонна бу босхо безвозмездные поступлениелар аҕыс сыла 4% үрдээтилэр. Манна тон сүрүн этэр буоллахха биһиги бөдөҥ промышленнай компанияларбыт ааспыт сылга көрдөрүүлэрэ куһаҕана суох буолан итинник бюджеппит дохуоттуур чааһыгар элбэх үп-харчы кииристэ. Тигистэ. Оттон 21 сылга национальнай проектар олоххо киириилэрэ республика үрдүнэн ордук куһаҕан олохтук бардылар. Ол курдук уопсайа барыта 4,5 сыла 4 миллиард солкуобай үп-харчы манна туттулунна. Ити сүүрбэ сылга татанаатахха 37 бырыһыан үрдүк. Бу федеральнай бюджеттан барыта 32 миллиард солкуобай үп-харчы ороскуоттанна. Ити федеральнай бюджеттан улаатааһына биир төгүл, биир сылай аҕыс төгүл элбээтэ. Ааспыт сылга доруобуйа харыстабылыгар ураты болҕомто ылыллыбытын бэлиэтиэхпин наада. Дьэ, барыта өйдөнөр, бу билигин ковид да буолан сибээстээн итиэннэ бу уопсайынан доруобуйа харыстабылыгар Бүтүн дойдутунан улаатта болҕомто уурулунна. Бу модернизация, бу бастакы звено модернизациятыгар уопсайынан Саха сирэ федеральнай бюджеттан 6,6 миллиард солкуобай үп-харчы ылары ситистэ. Ол иһигэр 101 сылга 2,4 миллиард солкуобай үп-харчы кэллэ. Барыта 10 доруобуйа харыстабыл объектара тутуллан үлэҕэ киирдилэр. Манна оттон врачебнай амбулаториялар, туохтар, ФАПтар, отделениелар уонна оттон врач общей практики диэн офис быһыытынан үлэҕэ киирдилэр. Элбэх объект капитальнай өрөмүөнү ааста. Элбэх единица специализированная техника, бу суһал көмө даҕаны атын да көмө массыыналара уопсай кээмэйэ 100 иһинэн техника бүтүн республика үрдүнэн ылан тарҕатылыннылар. Уопсайынан бу ковиды утары охсуһууга бары муниципальнай тэриллиилэргэ оттон бары билэргит курдук элбэх обсерватордар аһыллан элбэх үлэлэр ыытылыннылар. Ону таһынан этиэхпин наада бу эми-тому хааччыйыынан этэр буоллахха 101 сылга 898 миллион солкуобай сууммалаах эминэн именно бу коронавируснай инфекцияны эмтииргэ эм ылыллан тарҕатылынна. Уопсайынан Ил Дархан сорудаҕынан уонна быһаарыытынан бу медицинскэй персоналга кыһыл зонаҕа үлэлииргэ, бу ковиду утары дьоннорго анал стимулирующий характердаах үбүлээһин көрүллэн, бу хамнастарыгар даҕаны атын да өттүнэн үбүлээһин көрүлүннэ. Социальнай өттүнэн кылгастык таарыйан ааһар буоллахха, бу биһиги ааспыт сылга республикабытыгар төрөөһүн оттон оҕо төрөөһүнэ куһаҕана суох көрдөрүүлээхпит. Тыһыынча киһи халар буоллахха биир сыл иһиттэ киһи төрөөбүтэ бэлиэтэннэ. Оннуттан бу социальнай көмөлтө өттүнэн бу саҥа төрөөбүттэргэ элбэх ыаллаах ыалларга материнскай капитал да буоллун бу биир төгүллээх единовременный үбүнэн хааччыйыы эдэр ыалларга да буоллун бу дьиэ тутууларыгар да буоллун манна туох да элбэх хас эмит миллиардынан үбүлээһин үп-харчы көрүлүннэ. Туманы барытын ааттаатахпына наһаа элбэх буолуо, отон син ити боппуруостар бу тарҕатылла тураллар. Оттон үлэннэн хааччыйыы боппуруоһа республика үрдүнэн уопсайынан күүскэ турда. Бу биһиги биир сыл тухары безработицаны бу үлэтэ суох буолууну 3,6 төгүл кыччатары ситистибит. Ол тоҕо диир буоллахха, бастатан туран этиэхпин наада, бу кадры промышленностька диэн анал проегынан биһиги республикабыт иһигэр 403 компанияҕа барыта 10 283 бу республика олохтооҕо үлэнэн хааччылар иһитистибит, онтон олор истэригэр 3 160 киһи баахтабай ньыманнан уонна сезоннай үлэлэринэн хабылыннылар. Ону таһынан оттон единовременный государство үбүнэн көмөтүн ылбыт дьоннор эмиэ бу үлэтэ суохтар эмиэ элбэҕэ аҕыйаҕа суохтар элбэхтэр диэн этиэхпин баҕарабын. Барыта республика үрдүнэн орто хамнас кээмэйэ бу промышленнай эйгэттэн тутулуга суох 75 мөһө 29 солкуобайга тэҥнэстэ. Ити ааспыт сылга тэҥнээтэххэ 6,8% үрдүүр иһитистибит. Оттон реально бу хамнас үрдээһинэ 1,3% уопсай республика үрдүнэн буолла. Социальнай көмөлтө туһунан эмиэ эттэххэ, кылгастык этэр буоллахха манна оттон бары социальнай көмөлтө толору хааччылынна. Вот эти таблицаҕа көрөр курдук бары социальнай ньыманан туһаныахтаахтар оттон ханнык көмөнү ылбыттара биллэр. Если боппуруостар баар буолуохтара Иван Иванович Алексеев манна эмиэ бэйэтин боппуруостарга эппиэттиэ диэн Оттон бу инновационнай сайдыы биһиги республикабытыгар түргэн тэтимнээхтик сайдар, оттон бары билэҕит биһиги республикабыт уопсайынан ити хайысхаҕа бу IT-паркалар да буоллун, технопарк да үлэҕэ киириитинэн сибээстэн бу аан дойду таһымыгар IT услуга экспорта да буоллун, биһиги бу эҥэргэ уопсайынан Россия 10 бастыҥ субъектар ахсааннара сылдьабыт. Онтон бу Дальний Восток федеральнай уокуругун субъектарын иһигэр биһиги бу аан дойдуга экспорттуур услугабыт 66,6% тэҥнэстэ. Ол аата практически биһиги аҥаартан ордук экспоры биһиги Сахабыт сирэ оҥорор. Оннуттан манна эдэр ыччаттар уопсайынан бу IT профессия ылааһыҥҥа элбэх конкурстарга кыттаннар уопсайынан Муниципальнай таһым да өттүнэн итиэннэ бу республика таһымыгар, ону таһым биһиги аан дойду таһымыгар ити туох да наһаа элбэх ыччаттарбыт үлэлии хамныы сылдьаллар. Бары билэҕит, бу Ушницкайдар диэн бырааттыы Ушницкайдар итиэннэ бу Индрайвер диэн биһиги улахан компанияларбыт ити таһынан өссө билигин өссө кэккэ компаниялар бүтүн Россия таһымыгар уонна аан дойду таһымыгар таххан эрэллэрэ ити хайҕабыллаах суол. Ону таһынан бу биэс муниципальнай оройуоҥҥа Мирхайааҥҥа, Горнайга, Кэбээйигэ, Өлөөҥҥө уонна Таатта улууһугар саҥа IT-центрдар эбии тутулуннулар. Демография национальнай бырайыак чэрчитинэн уопсайа 13 оҕо саада тутуллан үлэҕэ киирдэ, барыта 1073 миэстэлээх. Уонна оттон бу предпринимателлэр нөҥүө 445 миэстэҕэ дополнительнай миэстэҕэ эмиэ бу саастарын ситэ илик оҕолорго чааһынай саадтар үлэлээтилэр. Эбии арылынна. Онтон үөрэҕирии национальнай проект чэрчитинэн уопсайа 10 оскуола тутуллан үлэҕэ киирдилэр. Барыта уопсай кээмэйэ 1320 миэстэлээх тутуу барда. Манна тэтиэххэ наада ити образование национальный проект нөҥүө бу тутуу эрэ буолбакка, бу материально-техническэй база сайдааһына, цифровой образовательная среда олоххо киирээһинэ, бу физкультураны, успуорду кэккэ өрө тутууга эмиэ туспа хайысха баар, мастерскойдар аһыллыылара IT хайысхатынан итиннэ бу материальнай базаны хаҥатыы республика оскуолаларыгар үрдүк таһымнаахтык бардылар. Үрдүк үөрэххэ киирсии даҕаны, үөрэтии даҕаны бу өттүгэр оттон дьэ Онтон үлэ барарын туһунан эһиги билэн олороҕут. Культура национальнай проегын чэрчитинэн сэттэ объект эмиэ улахан тутуллан киирдилэр уонна этиэхпин баҕарабын манна бу тутуу чэрчитин өссө тас өттүнэн музыкальнай инструменнарынан хааччыйыы, оборудованиенан хааччыйыы, учебнай материалларынан хааччыйыы, бу библиотекаларга эмиэ туох кинигэлэри тиэрдии, ну, игин араас көрүҥнэрин барытыгар. Манна этиэххэ наада биһиги культурабыт эйгэтэ федеральнай партийнай проектарга бу культура малой родины диэҥҥэ материально-техническэй базаны 120 тыа сирин кулууптара туһаннылар. Уонна бу федеральнай өссө биир проект баар Пушкинская карта маннаттан уопсайынан 18 тыһыынча карта регистрацияланан оҥоһуллан оттон манна биһиги дьоннорбут эмиэ туттары ситистилэр. Физкультура спорт эйгэтигэр кылгастык таарыйан ааһар буоллахха, 101 сылга оттон биир сүрүн улахан мероприятиебыт бу 101-ис Манчаары оонньууларын спартакиадата Бэрдьигэстээххэ үрдүк таһымнаахтык барда. Бу түмүктэрин бары диэн билэҕит. Манан бу чэрчитинэн стадион, универсальный стрелковый комплекс тутуллан үлэҕэ киирдилэр. Ону таһынан бу кэккэ улуустарга спортивнай, оздоровительнай комплекстар тутуллан киирдилэр. Олор истэрэ Сунтаар улууһугар бу Бүлүчээн нэһилиэгэр спортзал ити КРСТ программатынан итиэннэ Илимниир нэһилиэгэр культурно-спортивнай комплекс үтүө дьыала чэрчитинэн тутуллан үлэҕэ киирдилэр. Уопсайынан биһиги республикабыт спортсменнара уопсайынан официальнай күрэхтэһиилэргэ барыта 92 медали ылар этистилэр, 68 кыһыл көмүс, 13 үрүҥ көмүс уонна 11 боруонса медали ылар этистилэр. Аҕыйах тылынан тутуу салаатыгар тохтоон ааһыахпын баҕарабын. 105 сылга уопсайа барыта 503 сылай 6 тыһыынча квадратный метрэ ииннээх бу дьиэ тутуллан киирдэ. Былааны 0,6 бырыһыанынан толордубут. Манна оттон сүрүн оруолу дальневосточная ипотека программатыгар биһиги республиката барыта 3 тыһыынчаттан тахса кэриҥэ эдэр ыал 14,4 миллиард солкуобай үп харчыны ылан, оттон манна биир сүрүн көмө буолла. Иккиһинэн, этиэхпин баҕарабын, бу хаарбах туруктаах дьиэлэртэн көһөрүү программата ол сырыта биир республикабытар балысханнаах күүскэ барар. Ол курдук 18 сыалай 1000 кэриҥэ киһи ити хаарбах дьиэттэн көһөн уопсайа бу 325 тыһыынча квадратный метр иэннээх дьиэ көһөрүллэн 62 многоквартирный дьиэ тутуллан үлэҕэ киирдилэр. Ити программалар дальше салҕаныахтара. Транспорт сибээс өттүгэр кылгастык тохтуур буоллахха, транспорт сайдыытыгар отто дьэ бу республика үрдүнэн бу аэропортовской инфраструктураны туох капитальнай өрөмүөннээһин уонна Көтөр бу взлетно-посадочнай полосалары өрөмүөннээһин үлэлэрэ реконструкциялар бардылар. Ол курдук Дьокуускай куоракка, Өлүөхүмэҕэ, Нерюнгригэ уонна Эдьигээн улууһугар Эдьигээн бөһүөлэгэр буолан буолла. Барыта 501 километр автомобильнай суол бары кээмэйинэн бу национальный проект чэрчитинэн оҥоһуллан киирдилэр. Олор истэригэр 232 километр региональнай таһымнаах суол, 4 километр бу куорат суолларын асфальлааһын уонна бу 183 километр федеральнай суолларга эмиэ өрөмүөн үлэтэ ыытылыннылар уонна 38 километр бу олохтоох бэйэ халайыны таһымыгар таһымнаах суолларга үлэлэр бардылар. Республикатынан барыта 11 муоста тутуллан үлэҕэ киирдэ. Аччыгый даҕаны орто да кээмэйдээх муосталар. Ото биир сүрүн үлэбит буолар бу Өлүөнэ өрүһү туоруур муоста ото сүрүн үлэтэ саҕаланыыта буолар. Ол курдук бастакы этаба уже оҥоһуллан билигин барыта инфраструктурнай үлэлэрэ уонна переустройство бу инженерное переустройство өттүлэр бардылар, экспертиза үлэтэ, проектнай үлэлэрэ барыта баран бардылар. Быйылгы сылтан иккис этаба саҕаланара былааннанар. Онон сибээс чэрчитинэн кылгастык тохтоон ааһыахпын баҕарабын. Бу сибээс чэрчитигэр биһиги республикабытыгар оттон элбэх бу оптоволоконнай сибээс үлэтэ ыытылларын бары диэн бэккэ билэҕит. Манна оттон барыта республика үрдүнэн тэттүөн нэһилиэнньэлээх пууҥҥа 18 оройуон үрдүнэн барыта үс тыһыынча Үбэ сүттэ. Дьэ кэллэ. Оройуон үрдүнэн үс тыһыынча километр кэриҥэ оптоволоконнай связь үлэҕэ киирдэ. Онтон ол иһигэр Сунтаар улууһугар бары улуус нэһилиэктэргэ барытыгар киирдилэр диэн бэлиэтик баҕарабыт. Оттон бу олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба уонна энергетика боппуруостарыгар оттон биир туһааннаах боппуруоһунан бу республика Русгидро тэрилтэтин кытта дуогабар түһэрсэн бу Сунтаартан Ньурбаҕа дылы 151 километрдаах үрдүк көрүүлээх линия тутуутун сөбүлэһэн билигин проектнай документацията оҥоһулла сылдьар уонна инникитин бу линия тутуллуо диэн биһиги күүскэ үлэни-хамнаһы ыыта сылдьабыт. Ону таһынан оттон бу ГУП ЖКХ уонна атын даҕаны бу ититэр ситимнэргэ барыта 18 котельнай тутуллан үлэҕэ киирдэ. 76 километр теплосетка капремонт уонна уларытыы үлэлэрэ бардылар. Уонна оттон мин этиэхпин баҕарар манна саҥа бу водоотведение линиятынан 20 километрдаах бу саҥа уу турбата тардыллан барыта республика үрдүнэн итинник үлэлэр бардылар. Ыраас уу хайысхатыгар оттон бу Покровскай куоракка уонна Өлүөхүмэҕэ бу чистая вода диэн программа чэрчитинэн водоочистной сооружениелар тутуллан үлэҕэ киирдилэр. Оттон Бүлүү бөлөх улуустарыгар бу чистая вода программа ото бары билэҕит. Ити олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба министерствота целевой будущее фонда фонданы кытта бииргэ үлэлээннэр бу станциялары туруораллар, водовозная техника ылыыта уонна проектнай документацияны үлэни ыыта тураллар. Кылгастык таарыйан аһыахпын баҕарабын бу ааспыт сыллааҕы оттон ыксаллаах быһыы-майгы боппуруостара ол курдук республикаҕа элбэх баһаар туран ааста барыта 1696 ойуур баһаара бэлиэтэннэ уопсай кээмэйэ кыалай 9 миллион гектар. Бу Россия үрдүнэн саамай улахан баһаардар биһиэхэ буолан аастылар. Сунтаар улууһа олохтоохторо билэҕит. Мин өйдүүрбүнэн Сунтаарга 110 тахха баһаар бэлиэтэнэн турар. Манна то барыта биһиги дойдубут президенэ Путин оттон улахан көмөтүнэн диэххэ наада кини быһаччы дьайыытынан республикабытыгар элбэх бу воздушнай суднолар кэлэн кыттыыныллар. Барыта бииһэн икки воздушный судно бу федеральнай да таһымнаах уонна бэйэбит даҕаны воздушный судноларбыт бэлиэтиэххэ наада. Уонна оттон 19 регионтан кэлэн биһиэхэ лесопожарнай уопсайынан формированиелар кыттыыныллар. Уопсайынан баһаар умулларыгар 26 тыһыынча кэриҥэ киһи кыттыыны ылла. Онтон быйылгы ааспыт сылы учуоттаан бу баһаар кытары утары үлэҕэ оттон кэккэ быһаарыылар ылынна. Манна биир республикабыт салалтата федеральнай таһымҥа элбэхтик туруорсан оттон бу бэкки сылга биһиги үөрэх тустаахпыт федеральнай үбүлээһин бу сүүрбэ сылга тэҥнээтэххэ биэс аҥаар төгүл үрдүүрэ былааннанар. Уонна оттон манна салгынынан патрулирование үс төгүл элбиэҕэ, наземное патрулирование аҕыс төгүл элбиэҕэ, бу парашютно-десантнай пожарнай службабыт састааба икки төгүл элбиирэ былааннанар. Навигация чэрчитинэн оттон уопсай республика үрдүнэн барыта 1 миллион 818 тыһыынча тонналаах таһаҕас бары улуустарга барытыгар тиэрдилиннэ, ол иһигэр Арктика оройуоннарыгар 1 миллион 105 тыһыынча тонна диэн бэлиэтиибит. Оттон арктическай оройуоннарга ити таһаҕаһы тиэрдии түмүгүнэн өссө торгово-логистическай кииннэри тутууну быйыл саҕалаатыбыт. Икки тутуу бу Белай Гораҕа, Абыйга уонна Усть-Кургаҕа Усуйаана оройуона тутуллан үлэҕэ киирдилэр. Уопсайынан 25 сылга дылы бары 13 оройуоҥҥа барытыгар бу хоту уонна арктическай оройуоннарга инниктэн тутуллан киириэхтэрэ. Якутоптторг линиятынан манна то биһиги правительство туруорсан федеральнай үбүлээһиҥҥэ 1 миллиард солкуобай үп-харчыны 24 сылы барытын хабан туран үбүлээһин ылаары былааннаах олоробут. Дьэ, тыа хаһаайыстыбата киирэн саҕалыыбыт. Тыа хаһаайыстыбата республикаҕа оттон ааспыт сылга күчүмэҕэйдээх сыл буолбутун бары диэмбэккэ билэбит. Кураан дьыллар, баһаардар ото биһиэхэ мэһэй таһай үөскэппиттэрэ ити баар суол. Ол да буоллар оттон биһиги кыстыкка бэлэмнэниибитигэр бу Ыарахан да турукка тиийэн тураммыт 14% оппутун оттоон, сиилэспитин бэлэмнээн, сенажпытын бэлэмнээн кыстыкка оттон этэҥҥэ үктэннибит. Билигин оттон республика бюджетиттэн үбүлээһини көрөн, бу тиэйии-таһыы үлэтигэр үбүлээһини көрөн билигин кыстыгы этэҥҥэ туруорга үлэни-хамнаһы ыыта сылдьабыт. Уопсайынан 21 сыл түмүгүнэн тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарар бородууксуйата уопсай кээмэйэ 106 ыла иһиттэ миллиард солкуобайга тэҥнэстэ. Оннуттан ынах сүөһү ахсаана уопсай кээмэйэ 178 аҥаар тыһыынча төбөҕө тэҥнэстэ. Ити ааспыт сылы кытта тэҥнээтэххэ биир ыалы үс бырыһан аҕыйаата. Ол оннугар ынах сүөһү бу ыанар ынахпыт 74 аҥаар тыһыынчаҕа тэҥнэстэ, үс сылы үс бырыһан элбээтэ. Сылгыбыт ахсаана 182 ыла биир тыһыынча, Талабыт ахсаана 162 сыла 1 тыһыынча, сибиинньэбит 18 сыла 2 тыһыынча уонна куурусабыт ахсаана 828 тыһыынча тэҥнэстэ. Бу тыа хаһаайыстыбатын салаатын нөҥүө бу саҥа тыа хаһаайыстыбатын дьарыктаныан баҕалаахтарга анал программалар үлэлииллэр. Ол курдук агростартап гранынан барыта 38 бу саҕалааччы фермердарга 127 хетта аҥаар миллион солкуобай сууммалаах үп-харчы ороскуоттанна. Барыта манна 14 бу туох хотон модернизацияны ааста. Манна этиэххэ наада 98 аҥаар миллион солкуобай үп-харчы ороскуоттанна. Бу саҥа туох семейный фирмалар 176 ыалай 6 миллион солкуобайга грант быһыытынан 19 сельхозтоваропроизводитель саҥа бу семейнэй фермаларга эмиэ граналары ситистилэр. Оттон манна олох кылгастык Бэс Күөлү таарыйнаахпын баарым манна то биһиги Бэс Күөлгэ 32 дьиэ отон умайан хаалан ол тиһигэр тоҕус бу тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар дьоннор хотонноро умайан хаалан биһиги бу республика бюджеттан 61 миллион солкуобай үбү-харчыны ороскуоттааммыт ити бары сүтүктэр батын балтараа ый иһинэн бастана бигиннибит ол иһэр бу Атамай диэн пиэрмэскэ хаһаайыстыбаҕа сүүс төбөлөөх хотону тутан үлэҕэ киллэрдибит уонна барыларыгар эмиэ бу сүтүктээх ынахтарын кууруссаларын сибиинньэлэрин барытын толору хааччыйары ситистибит. Иккис сүрүн программабыт комплексное развитие сельских территорий диэн. Оттон бары билэр программа буолар бу манна уопсайа биһиги республикабыт Россия субъектартан самый элбэх үбүлээһини ылары ситиһэн турар. Уонна оттон манна тиэххэ федеральнай источниктартан, федеральнай бюджеттан уопсайа биир сылай аҕыс миллиардтан тахха үбүлээһин үп-харчы көрүлүннэ. Уонна оттон уопсай кээмэйэ бу программа сүүрдэ биир түмүгүнэн 2 миллиардтан тахха үп-харчы буолла. Манна муниципальнай тэриллиилэр уонна бюджетный источниктара ааҕан тураммыт. Оттон элбэх объект тутуллан киирбитин эһэй бэккэ диэн билэҕит, олор истэригэр бу этэн аһарбытым курдук ити Бүрүчээҥҥэ билигин спортивный комплекс тутуллан үлэҕэ киирдэ уонна бу Сунтаарга ити икки поликлиника Улахан киһи поликлиниката уонна детская поликлиниката өрөмүөннэннэ уонна кэккэ объектар тутулла тураллар. Бары билэҕит, бу бассейн буоллун, Күндүйэ десант буоллун уонна да атын объектарга маннык дальше үлэлэн бараллар. Республика бары улуустарыгар итинник бу программа нөҥүө значит, оскуола тутуулара, детсад тутуулара, кулууптар тутуулара, ФАПтар тутуулара, нэһилиэнньэ эх пууннара гаастааһын курдук объектарга уонна бу туох водопровод тутааһыннарыгар хайысхаларыгар үлэлэр бараллар. Так, олох кылгастык таарыйан ааһарбын баҕарабын. Бу аччыгый орто бизнес салаатыгар туох ситиһии баар диэн, оттон дьэ бу аччыгый орто бизнес бу пандемиянан сибээстээн саамай биир эмсэҕэлээбит биһиги хайысхабыт буолар, ол да буолар, оттон аччыгый орто бизнес төһө даҕаны ыарахан турукка киирдэр. Ааспыт сылы биһиги оттон көрдөрүүбүтүнэн куһаҕан олохтук түмүктээтибит. Если бу биһиги бу эйгэҕэ төһө киһи уопсайынан хабыллыбыт диир буоллахха, 117 тыһыынча киһи хабыллан, биһиги туһааннаах былааммытын 16 ыалы 2% элбэх биһиги предпринимателлэр уонна самозанятайдар регистрацияламмытын бэлиэтиэхпин баҕарабын. Оттон бу «Мой бизнес» диэн кииннэр нөҥүө барыта республика үрдүнэн элбэх консультационнай уонна туох үлэлэр ыытыллаллар. Манна то биһиги саҥа саҕалааччыларга элбэх үлэни ыытабыт уонна то бу түөрт оройуоҥҥа Ленскэйгэ, Өлөөҥҥө, Чурапчыга уонна Булуҥҥа түөрт саҥа итинник офис центр аһылыннылар. Ити дальше үлэлэри ыытыахпыт. Оттон бу предпринимательство фондатын нөҥүө уопсайынан бу льготный финансированиеҕа займ быһыытынан барыта 325 миллионтан тахха сууммалаах 142 займы биэрдибит уонна оттон уопсайынан поручительство быһыытынан биир сыл аҕыс миллиард солкуобай сууммалаах бу фонда нөҥүө поручительство бэриллэн биһиги аччыгый бизнеспит туһанна диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Так, вот дьэ ааспыт сылга биир сүрүн политическай событиенан буолар Государственная Дума мунньаҕар депутаттары быыбардааһын буолан ааспыта. Оннотон биһиги нэһилиэнньэбит биэһэн биир сыл икки бырыһыана кыттан, оттон бары билэбит, биһиги түөрт Государственная Дума депутатын отон талан турабыт республика иһиттэн, онно бэһис депутаппыт бу Забайкалье туоттан Забайкальский крайтан баран турунан эмиэ бэһис депутаппыт диэхпин сөп. Онон бу биһиги хаһан да иһиллибэтэх киһи буолан таҕыста биэс почти депутат, Госдума депутата биһиги республикабытын холобура представляйдыыр курдук өйдүөххэ наада. Сүүрбэккэ сыл оттон биһиэхэ элбэх үчүгэйдэри кэтэһэр, ол курдук бастатан туран этиэхпин баҕарабын, бу биһиги республикабыт автономнай республикабыт төрүттэммитэ 100 сыла юбилейа бэлиэтэнээри турар. Оннуттан ол чэрчитинэн элбэх мероприятиялар барыахтара. Уонна сүрүн мероприятияларбытыттан ааттатылыы буоллахха, бу Үөһээ Бүлүүгэ 5-ый 21 күннэригэр Олоҥхо ыһыаҕа буолуоҕа уонна Дьокуускай куоракка 5-ый 25-26 күннэригэр бу республика 100 сылын аалаах республиканскай таһымнаах ыһыах ыытыллара былааннанар. Оннуттан элбэх бу делегациялар кэлэллэрэ былааннаналлар Россия таһымыгар даҕаны, атын субъектартан даҕаны. Ону таһынан бу биһиги өттүбүтүттэн бу мостовой икки бу Өлүөнэ өрүһү туоруур мостовой переходпутун иккис этабын үлэтэ саҕаланара былааннанар. Алта аэропорт реконструкцията барара былааннанар: Нерюнгри, Хаандыга, Сангаар, Депутатскай, Белая Гора уонна Бүлүү аэропорттара буолуоҕа. Үс промышленнай эйгэҕэ үс улахан обогатительнай фабрикаҕа үлэҕэ киирэрэ былааннаналлар. Уонна бары источниктары барытын холбоон тураммыт республика үрдүнэн 82 социальнай объегы тутан үлэҕэ киллэриэхтээхпит. Ити нацпроектынан буоллун, бу республиканскай министерство проект государственных программалар да буолун уонна муниципальный тэриллиилэр бэйэлэрин үптэригэр эмиэ үптэрин суотугар ити элбэх программа киириэҕэ. 22 сыл оттон республика үрдүнэн ийэ сылынан биллэриллэн турар, хамутоннук быһаарыллан турар, онон дьэ бу хайысхаҕа элбэх үлэ барара былааннанар социальнай харалта министерствотын нөҥүө. Ону таһынан бу үбүлээһин социальнай көмөлтө бу нөҥүө барара оттон конечно күүтүллэр да, эрэйиллэр да буолар диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Онтон бу 100 сылынан сибээстээн бу анал Дети столетия диэн анал целевой капитал 100 тыһыынчалаах ол баар буолла, онон билигин быйылгы төрөөбүт оҕолорго бараларыгар инник анал капитал бэриллэрэ былааннанар. Онон мин өссө бэлиэтиэхпин баҕарабын, бу сылга биһиги тыа хаһаайыстыбат министерствота тэриллибитэ 100 сылын үбүлүөйүн бэлиэтээри олорор, онно анал эмиэ туспа мероприятие тэриллиэхтэрэ уонна ветеринария сулууспата республикаҕа тэриллибитэ 125 сылын бэлиэтиэҕэ. Онно эмиэ анал үлэлэр хамнастар барыахтара. Дьэ миэхэ кылгастык инник, онон болҕомтоҕо иһин махтал, боппуруостарга биһиги баргы эппиэттииргэ бэлэммит. Махтал, Михаил Викторович. Салгыы мин билигин кылгастык былырыыҥҥы отчуот түмүк протокол туһунан информация биэриэм. Былырыын биһиги отчуоппутун эмиэ онлайн нөҥүө ыыппыппыт, олунньу 17 күнүгэр биир күнүлээн бары нэһилиэктэри баһыммыт отчуоттаабыппыт. Уопсайа почти 2000 киһи онлайн кыттыыны ылбыта. Түмүк протоколга 184 вопрос киирбитэ. Ол вопростартан туолбут 29 вопрос эбэтэр 16%, үлэҕэ ылыллыбыт 59 вопрос эбэтэр 32%, туолбатах 47 вопрос хаалбыта. Ол аата где-то примерно 26% буолар уопсай вопростар киирбиттэр. Бу аата онтон бу быыһыгар Саха Республикатын судаарыстыбаннай программаларыгар дьаһаллар суоҕунан, ону тэҥэ Саха Республикатын государственнай бюджетын ороскуотун кыччатыы буолбутун иһинэн бу вопростар туолбакка тураллар. Уонна өссө 49 вопрос олохтоох салайыыны органнарыгар боломуочуйаларыгар сибээстээн туолбатах буолар. Бу аата кинилэр олохтоох салайыы органнарын боломуочуйаларыгар толору квалификациянан сибээстээн конкурстарга эбэтэр граннарга сайаапкалары биэрбэккэ эбэтэр бу сайаапкалар ылыллыбакка эмиэ үлэҕэ киирбэтэхтэрэ. Онтон бу Элгээйи куусун кууһун нэһилиэктэрин ыллахха, уопсайа бу бүгүҥҥү 11 нэһилиэк бөлөхтөн 56 вопрос киирбитэ, туолбут 10 вопрос, үлэҕэ ылыллыбыт 16 вопрос, туолбатах 15 вопрос. Уонна онтон бу олохтоох салайыы салайыыны органнарын боломуочуйаларынан сибээстээн туолбатах эмиэ 15 вопрос хаалбыт. То бу вопростарга эмиэ туолбатах вопростары анализтаан эмиэ анализтаан баран ким боломуочуйа киирэн диэн эмиэ быһаарсан эмиэ син биир онтон эмиэ хаалбыт протоколга үлэбит саҕалана туруоҕа. Дьэ оннантан бу туора вопростар бааллар эппиэттиирбитигэр бэлэммит. Михаил Викторович докладын иһин улахан махтал. Уонна дьэ Анатолий Алексеевич нэһилиэктэринэн вопростарга эппиэттэргэ киирэбит. Пожалуйста. Михаил Викторовичка махтал. Дьэрэ бастакы Кэппэндээйи нэһилиэгэ. 5 мүнүүтэ. Просто ыйытыыларгытын чопчутук биэртэлээҥ. Раз, раз, иһиллэр да? Иһиллэр. Раз, раз. Раз, раз, раз. Саҥаран, саҥаран. Басталлаах быйылгы правительство отчетун кыттыылаахтара. Миэхэ түөрт боппуруостаахпыт. Ол курдук бастакытынан товарищ билэрмистэн бара буолуохтааххыт, Викторович, школа сааппыт вопроһу туруорсабыт. Бу вопрос туруорсубуппут 100 тахасыл буолла. Бу ааспыт сыллааҕы сылга красота программата кыттаммыт биһиги кыайан хапсыбатахпыт. Уонна буоллаҕына бу быйыл эмиэ кытта кытта сылдьабыт. Бу быйыл кыайан кыттыбат хапсыбат түбэлтэтигэр бу оскуолабыт хаһан тутуллуо диэн вопрос. Ити бастакы вопрос. Иккис вопрос буоллаҕына почта боппуруоһа. 2000 сыллаахха биһи почтабытын рентабельнай оҥостон хабаҥааһын тураллар. Тэбиһиэлэри буолбатах хас нэһилиэк хабыллыбыта. Бу почта тоҕо хабыллары, тем более бу тыа сиригэр. Ити иккис вопрос. Үһүс вопрос буоллаҕына, бу эмиэ тыын вопрос буолан эрэр, биһиги нэһилиэкпитигэр. Ол курдук бу биһиги Суолбут региональнай значениелаах буоллаахпыт, 5 километр усталаах, мантыбытыгар үс мостовой переходтаахпыт, мас. Онтулар сүрдээнэр кэрдилэр. Мин буолла быйыл бүгүн туох управление дороги Республика Саха бараһыдьан сылдьыбытым. Онно буолла бу үс мостаҕа изыскательный үлэлэр баран тураллар. Онон баран бу би проектно-сметная документацията кыччы коллегияны бүтэн турар диэбиттэрэ. Уонна бу орто уонна улахан коллегияны каччы хуора хибээстэн пока проектно-сметная документация оҥоһуллар диэбиттэрэ. Ота приоритет барыта хото хилге көрүллэр диэн конкретно эппиэттээбиттэр миэхэ. Онно олларга бу биһиги буолбут Бүлүү улууһугар хаамый нагруженнай буол буолан бары билэбит. Ол курдук билигин 100 тонналаары буолбакка улахан автопоездтар сылдьар буолан эрэллэр. Сиэлии чох итиэллэ турар, онон связьтаан бу муосталарбыт үрдээнэр кэлдилэр уонна 15 тоннаны уйар курдук балаһыанньа буолла, онон бу кыһыҥҥы өттүгэр обходной суолунан сылдьаллар. Онон бу муосталары биһиги оҥоһуллар куохталар баҕар этибит. Кэннэ буллаҕына үһүс боппуруоһум, төрдүс боппуруоһум буллаҕына кэмпэндээбитигэр хаҥа дьылтан фельдшербит уурайбыта доруобуйатынан туохтаан. Онон булла булуйум фельдшер оҕолоробут. Фельдшер биһиэхэ быйыл кэлиэ дуо диэн боппуруостаахпыт. Баһыылар. Сыана балгытын? Мин правительство үлэтин хамнаһын 221 сыллааҕын биһириибит. Так, бастакы вопрос. Юрий маннык эппиэтиэххэ ти кырсыты программаҕа оскуолалара киттаайдар хапта. Итини там бары билэллэр, кэмпэндээлэр да билэллэр. Быйыл эмиэ предварительно отбору республикаҕа ааһан тураллар. Ото дьэ пока 105 проект ааспытыттан үс эрэ проект ылыллан турар. Отон онно үрдүкү туохтугуттан тутулуктаах баальнай система. Отон Александр Иванович туох диэн, ото биһи пока кэтэһэбит тойтахха быйыл бу КРСТ программаҕа 15 субъектан уопсайынан кыттар субъектар ахсааннарыттан 7 субъегы суох оҥордулар. Ити программаларын кыайан ситэ толорботох, хаччыларын кыайан освои гымматах субъектар бааллар 7 субъект, олор истэригэр бу биһиги эҥэрбиттэн Хабаровскай край буолар, Липецкэй уобалас өссө киирэр уонна да атын субъектар бааллар. Онон ити возможно үп-харчы маннык туохтаннаҕынан уонна билигин балаһыанньа аһара күүстээх кытаанахтык туран эрэр. Освоение кыайан барбата даҕаны түргэн үлүгэнэн үбү-харчыны уһулталыы-уһулталыы атын субъектарга атын программаларга биэр. Онон чэ кэтэһиэххэйин КРСТ программа баҕар туоҕа кэллэҕинэн тыа хаһаайыстыбатын министерствота Россия киэнэ бу тугуттан көрөн, баалыттан көрөн баҕар эбии объектары биһиэхэ биэриэ диэммит кэтэһэн олоробут. Хорошо, так. Дальше иккис вопрос. Мининноваций. Дмитрий Сергеевич, вопрос по отделению почты. Да, спасибо, спасибо, Гаврил Викторович. По Кемпендяю, там с 2020 года Почта России нам информацию дает, что он не работает, отделение связи, из-за того, что они не могут найти работника. Из-за этого, то есть закрыто. Поэтому просьба, как бы, может, могут со стороны наслега найти человека, чтобы его принять и чтобы отделение работало. На сегодняшний день Кипендяй обслуживается отделением Сунтар. Это не так. И там еще вопрос. Работник есть, еще раз говорю, не из-за отсутствия работников у нас не работают, а вы сами закрыли почту-то. Это не так, извините. Ну, они с вами согласовывали этот момент? Да. То есть вы согласовали, да, получается? Да, все у нас есть. 0,5, ставка 0,5. Почтальон. Нет, нет, я имею в виду отделение вот как почтовой связи в 2020 году вы согласовывали закрытие? Они не могут без вашего согласия закрыть. Только ну, временно. Я согласия не давал. Я еще раз говорю, письмо писал напрямую Птицыну и главе Улуса тоже написали. Все, я понял, спасибо. Тогда, пожалуйста, этот вопрос давайте включим в протокол. По этому вопросу мы разберемся, потому что, ну, здесь... Пожалуйста, давайте в дискуссию вступать не будем. Да, да. Мы запросим и попробуем вопрос решить. Хорошо. Так, есть вопрос. Моста он нашел вопроса. Минтранс, кем барый? Ага, Граворон, всегда. Вопрос один мактал, иһиллэр да? Иһиллэр, иһиллэр. Ага, Устье кэмбилде сол чаагар тургамайтык кылгастык эппиэттиэм. Биһиэхэ билин тох национальный проект безопасной качественной дороги оҥоһулла сылдьар. Ол Владимир Владимирович Путин укааһынан биһиэхэ билин, ну, бүгүҥҥү күҥҥэ приоритет буолар. Ол национальный проект биһи эмиэ элбэх баай суол оҥоруохтаахпыт, ол онно хаччы эмиэ олох ограниченный, барыта көрүллэн турар, ол иһин пока билиҥҥи туһунан моста уонна ремонт оҥорор туох пока былааҥҥа суох ити суолга. Гынан баран дорожный фоҥҥа дополнительно хаччы кэллэҕинэ ити вопроһу биһи көрүөхпүтүн сөп с учетом приоритетности. Кылгастык эттэххинэ. Оны төрдүс вопрос. Иван Валерьевич, Минздрав, пожалуйста. Бу ылга кэлэр дуоқту. Ну, эти выпускники будут, и им, соответственно, будут предложены эти свободные вакантные ставки фельдшеров в наслегах республики, и они уже сами будут выбирать. Поэтому тут больше зависит от самих выпускников и от инфраструктуры принимающей стороны. Есть ли там жилье, какие условия, какое здание, есть ли там интернет и так далее. Иван Валерьевич, ну вы тоже со своей стороны тогда прошу вот по Кемпендяе взять на карандаш и протокольно мы отметим, как-то работу провести, чтобы среди выпускников и так далее, чтобы как-то решить вопрос. Как мы не можем же человека заставить поехать работать, правильно? Я не говорю заставить, но как-то мотивировать и срекламировать вопрос можно, я думаю. Ну, мотивация есть, 1 миллион рублей. Но этот миллион дают везде, во всех наслегах. Хорошо. Ну, возьмите, пожалуйста, работу. Так, хорошо. Иван Васильевич, Халгы, куда надо? Кутана. Пожалуйста. Кутана нэһилиэгэ. Так, үтүө күнүнэн, Михаил Викторович, Анатолий Васильевич, бу биһи кутаналар манна элбэх буолан истэн олоробут. Отчет, правительство отчета дьэ буолбута үчүгэй. Биһиги бу кургуом кэтээбит уонна дьиҥинэн утарыта көрсөн олорон кэпсэтэр буола үчүгэй буола түһээт хайахпытый маннык да барара иҥ курдук. Онон отчуоту Михаил Викторович наһаа үчүгэй баайтык быһаарда уонна биһиги телевидениеҕэ, радиоҕа уонна хаһыакка барытын ааҕа олоробут, барытын истэбит, билэбит. Онон мин конкретно бу биэс боппуруоска тохтуубун. Биэс боротуолга киирэр боппуруоска. Бастакытынан буоллаҕына, бэйэҕэ кутанаҕыттан азыыс боппуруоһу турбута ровно 10 сыл буолла. Ол көрүмөттөн билигин иһин быһарыллыбыт курдук эрээри 25 сылга хаҕаланар диэн, ол аата 26 сылга биирдэ киирэр курдук. Онон мин итини чугаһаппыт киһи диэн баҕа санаалаахпын. Бу манна өрүс уҥуор 10 нэһилиэк итинэн туһан этэ үчүгэйдик. Иккис боппуруос буоллаҕына таас туох таас кулууп тутуута эмиэ ааспыкка эмиэ киирбитэ. Ону буоллаҕына билигин проегы оҥоһулла сылдьар. Онно маны эмиэ киллэрэн салгыы көрөргүтүгэр биһиги көрдөһөбүт. Үсүһүнэн буоллаҕына биһиги эмиэ туруорсуохпут ыраатта бу балыыһа боппуруоһа. Онон ити балыыһа боппуруоһа эмиэ таххыһыахтаах. Бу боротуолга киириэхтээх диэн этиилээхпит. Оттон быйылгы бу 21 сылга пандемия курдук улахан ыарыы кэлэн ааспытын үрдүнэн дьэ отчуот оттон туох үлэ-хамнас бэккэ бара турар. Инник барыахтаах. Төрдүһүнэн буоллаҕына дьэ кутана Дьоно-сэргэтэ барыта уокка киирэн олорор. Онон уоппут отой мөлтөх. Онон дьэ бу отой күүскэ турдаатынар манна уоту күүһүрдэр сылтан подстанция хайаан да тутуллуохтаах, эбии баар буолуохтаах. Итини үчүгэйдик билиэтэниҥ эрэ. Бэсиһинэн буоллаҕына, дьэ Кутана таас оскуолата капитальнай ремоҥҥа барыахтаах. Онно ити хата улуус администрацията билигин симетаны оҥоро сылдьар. Онон буоллаҕына биһиги көрдөһүүбүт диэн бу правительство Кутана таас оскуолатын федеральнай рейскэ киллэттэриэхтээх. Ону ити дьэ хаҥа туруорсу, ону итини дьэ киллэттэригитигэр биһиги көрдөһөбүт. Оннотон баарын эппитим курдук республика правительство бэккэ үлэлии олорор. Биһиги онтон астынабыт уонна дуоһуйабыт. Салгыы итинник үлэ-хамнас баран түлэммиэ этилиннэ. Бүлүөрдээх пандемия баарын үрдүнэн үлэ наһаа күүскэ бара турар. Онон дьэ биһи улаханнык биһириибит. Махтал. Так, биир вопрос киирдэ, товарищтар. Бастакы АЗС вопроһа, клуб тутуутун вопроһа, балыыһа, это подстанция, уонна оскуола вопроһа. Баһаалыста ким ким саҕалыырый? Коллегалар. АЗС боппуруоһун Анатолий Васильевич эппиэттээр эһиги Лебедевтин көрсүбүккүт туох диэн быһаарылынныккытый? Бэбиэ сылтан хаҕаланар диэн тутуута. Онуттан бэттэх тардарга туох кыах баар буоллаҕына бэттэх тардыахпыт дииллэр. Онуттан дьэ син биир үптэн тутулуктаах. А так 25 сылга киирбитэ. Что, вот протоколы какие вопрос был? Ну, туохтуохха наада, эһигит эһигит түүттэн эмиэттэн көмө наада, бэтэрэ, тутуутун бэтэрэ тардаргыт. 25 сыл диэн наһар уһун. Өп, эденне. Так, какие вопрос клуб тутуута? Таас. Клуб таас диэтин тутуута. Культуралар манна хуохтар. Отон баарын эппитим курдук, значит, быйыл бу 25 сылтан хагалаан федеральный үбүлээһиҥҥэ бу кулууптары тутууга үбүлээһин хагаланна. Онон отон Кутана нэһилиэгэ ити боппуруоска культура министерствотын кытта үлэлэһэн проеккытын эҥин эрдэттэн бэлэмнээҥҥит киллэрэҥҥит федеральный проекка киирсэргэ эмиэ туруорсуоххутун наада. Тоҕо быйыл бу Кэмпэндээйи нэһилиэгэр ити федеральный проекка киирэн ити тутуу хаалла. Отон сылга 10 иһинэн клуб тутуллара былааннанар, ото дьэ үбүлээһин эбиллэр болар буолла, конечно, биирэ буолар. Онон ити хайысха биир хайысха бар. Атын өттүн оттон дьэ бэйэҕэ эмиэ муниципалитет, нэһилиэк, оройуон, онон тутуу министерствотын кытта эмиэ салааларын көрүөхтэрин наада. Михаил Викторович, мин манна эбэрдээхпин. Ити билим проектная смета документацияҕа уларыйыылар киирбиттэрэ. Туһаннаах министерстволар эбэһээт сөбүлэһиилэрэ наада уонна экономика министерствотын киэнэ. Оннук уларыы киирбитин кэннэ аһара бытаарыыр тахсар буолла. Биһиги бу Кутана кулубун проегын оҥорооһунугар ким культура министерствотыттан сөбүлэҥ ылбыппыт. Ол гынан баран бу экономика министерствотыгар хаҥа дьылы баран баран күн бүгүҥҥэ дылы суох. Ону министр холбуйааччытыгар тахса сылдьаммын бэйэтин кытта кэпсэппитим даҕаны күн бүгүҥҥэ дылы биллэ илик. Онон итини айдаҕар согласование түргэтэтэр курдук. Итини ити ити вопроска маннык протокольно атыннык киириэхтээх. Ити тутуутун диэн буолбакка согласованиялара билигин именно бу проекка программаларга киирбит эрэ объекттарга согласование биэрэллэр туһунан оннук эти правительство ураатаххан турар. Инньэ гынан эти холобура экономика министерствотын өттүттэн күчүмэҕэйдээһиннэр бааллар. Бу программа оһох ол иһин биир согласуйдаабыппыт диэн. Итинник моменнар бааллар. Ол иһин үбүлээһиҥҥэ ити проблемалары да үөскэтэр уонна программа киирэбит үөскэтэр. Ону ити вообще постановочный вопрос туһунан ити итини ким Анатолий Васильевич уонна культура управлениетын кытта ити нормативканы ылан анал бу вопроска тохтохотун наада. Манна бэһэт государственный программа бата хорох хорох нэһилиэктэр, хорох улуустар вне бюджетный источниктартан ГЧП да линиятын тутар түгэннэр эмиэ бааллар. Онон итини учуоттуохпутун наада диэн буолуш. Михаил Викторович, итиннэ туох баар? Аны туран программаларга хитирже кырысытыа киирэрбит эрэптэ. Проекттаах буоллахпытына биирдэ киирэбит эптэ. Инне мен хайдара араастаһыы бар. Отол иһэтэбин итини протокольно постановочный итини еще баатык туохтаан киллэрин диэн этэбин. Я не возражаю, я готов. Хорошо, ча тугун формулировкатын бииргэ сөбүлэһэн киллэриэхпит. Так, үһүс вопроска Иван Валерьевич, пожалуйста, Минздрав. Уважаемые жители Сунтарского района, по Сунтарскому району всего у нас там 48 объектов здравоохранения, где оказывается медицинская помощь. На сегодня вопрос по строительству стоит свыше 10 объектов. И в пределах предусмотренных средств до 2024 года предусмотрено строительство трех объектов. Это врачебная амбулатория «Эльгяй», здание Орловской врачебной амбулатории и Хаданский ФАП. По остальным объектам ежегодно формируются заявки на финансирование федеральной программы и государственной программы республики. Поэтому при выделении финансовых средств по Сунтарскому району будет приоритетно рассмотрено финансирование объектов здравоохранения. Күүкэй баһалыста. Анатолий Васильевич, тохтооҥ эрэ, эти вопрос же стоял по напряжению, слабое напряжение в линиях электропередачи. Алексей Анатольевич Старцев, директор западных сетей по Кутанинскому наслегу, можете здесь, значит, ответить на вопрос и в части постановочного вопроса строительства там подстанции или там увеличения мощности подстанции? Добрый день. Значит, увеличение мощности подстанции осуществляется по необходимости, то есть через заявку на технологическое присоединение. Если будут набраны заявки, которые, после которых мы будем понимать, что мощности трансформаторной подстанции недостаточно для подключения новых потребителей, тогда, естественно, мы в рамках технологического присоединения произведем замену трансформатора на более мощный. В настоящее время по контрольным замерам такой критики на сегодня нет. То есть сказать, что какие-то подстанции у нас перегружены, мы не скажем сегодня. А то, что есть в номинале на пределе, то будет планово также с нашей стороны меняться. Так, дядя, Күүкэй баһалыста. Да. Үтүө күнүнэн Михаил Викторович, Анатолий Васильевич, Күүкэй нэһилиэгиттэн эҕэрдэ. Күүкэйдээҕи детсад сэбиэдиссэйэ Лидия Михайловна Егорова саҥаран эрэбин. Биһиэхэ Күүкэйгэ хаамай тыҥаан турар вопрос бу детсадпыт эргэтэ буолар. Манна нэһилиэккэ 59 оҕо баарыттан 56% оҕо детсадынан хабыллан турар. А так манна Күүкэйгэ эдэр ыччат наһаа элбэх, бары элбэх оҕолоохтор. Маамалар үлэлэригэр балтараатыттан оҕолорун хааһыттан тахсыахтарын баҕараллар. Ону миэстэ детсадка тиийбэт. Ону бу детсадка туруорсубуппут хаһыс да сыла буолла. Ону бу үлэтин проектнай, сметнай программаҕа киллэрэргитигэр, түргэтэтэргитигэр көрдөһөбүт. Ону туох диэн бу 21 сыллаахха правительство үлэтин биһиги Күүкэй нэһилиэгэ биһириибит. Махтал. Күүкэй еще вопрос бар да? Биһиэхэ эмиэ уоппут мөлтөх иккис боппуруоспут итиимҥэ кыайбат. Так, хөп, махтал, Лидия Михайловна. Пожалуйста, детсад вопроса Владимир Иванович бааргын да? Минобразование Владимир Иванович баар дуо? Владимир Иванович баар. Оҥоруҥ барын барбын. Так, Күкэйский населек дорооболоруҥ. Так, боппуруоскут ким этэй ити көрдүм истим. Манна бу арыдьытам иһэннэр. Детсад вопроһа. Детсадпыт эргэ дииллэр, биэһин тоҕус соҕо баар, бары хабыллыбаттар. Так. Күүкэй нэһилиэгэ. Ото билэбин. Мин төрүөппэр туппуппун хары чөйдүүбүн. Канаппаахалаппыппыт, иҥиннээппиппат, аны күүкэйдэр билэҕит. Өптө. Оннук, ононтон десант тутуута буоллаҕына биһиэхэ программабытыгар ханан даҕаны суох. Тоҕо диэтэххэ, ити мааҕын эппиэттээбитин курдук эппиэттиибин. Били Хочо нэһилиэктэригэр эмиэ итини боппуруос турар турбута. Онно биһи демография национальнай проегынан туох диэн билигин хаччыбыт суох. Федерация хаччы биэрбэт. Тоҕо диэтэххэ, биһиги уочараппыт суох. Онон Күүкэн нэһилиэгэр сааччы уочарат суох. Ол иһин мала федеральнай программаттан билигин үбүлээһин тохтоон турар. Актуальный очерекка турдахпытына диэн. Онтон эргэрбит уонна били тымныы диэби курдук десаттары тутааһыҥҥа биһиги очередноска заявка быһыытынан туруорабыт. Ол гынан күүкэ десата очерекка биһиэхэ суох. Ол иһин балла эһиги муус устар ый бастакы күнүөр дылы улуус баһылыга илии баттааһыннаах приоритеттары туруоран заявка ыыттаххытынан ону биһиги көрүөхпүтүн сөп. Инник. Махтал. Так, Күндэйэ нэһилиэгэ. Күндэйэ баһалыста. Дорооболору, Күндэйэ нэһилиэгин депутата Саввинов боппуруостаахпын. Бу ЖКХ линиятыгар бу чааһынай сектор холбооһун төһө былааннанарый бу сылларга? Иккис боппуруоһум туох диэн. Баһаарынай ирдэбиллэр уларыйаннар нэһилиэк үбаҕа кыра, ону быйылгы бюджекка эбии харчы кэлиэ дуо диэн боппуруос. Үһүс боппуруоһум буоллаҕына, биһиги электроотоплениеҕа олоробут. Онтубут аны нэһилиэкпит иһэ барыта эппиэттиир, трансформатордар эппиэттииллэр кыахтара туох эппиэттээбэт. Элгээйи кини, Элгээйиттэн биһиэхэ кэлэр, ол Элгээйи подстанцията улаатара, уларыйара буоллар, дьэ нэһилиэк уота күүһүрүө этэ. Уонна ити ЖКХ хороҕонулара буоллар, уоппут ото үчүгэй буолуо этэ. Правительство үлэтин биһириибит, нэһилиэк, күндү нэһилиэгэ. Махтал. Так, үс вопрос киирдэ. Чааһынай дьиэлэр ЖКХ холбонор диэн ити Министр Дмитрий Сергеевич. Михаил Викторович. А, баар эбит. Үтүө күнүнэн убастабыллаах Сунтаар нэһилиэгин олохтоохторо, нэһилиэк баһылыктара. Подключение частного сектора диэн вопрос командаға эппиэттиэххэ наада. Биһиги былырыын сэтинньи ыйга подключение, методика подключения частного сектора диэн бирикээс бирикээһинэн методика ылыммыппыт. Ол чэрчитинэн өскөтүн нэһилиэккэ баар котельнай мощнаһа тиийэр буллаҕына бастан туран оннук нэһилиэктэргэ үлэни ыытарга диэн иккиһинэн буллаҕына өскөтүн нэһилиэк софинансирование көрөр буллаҕына уонна нэһилиэнньэ үбүнэн-харчынан эмиэ кыттыһар кыттыһарга бэлэм буллаҕына ГУП ЖКХ чэрчитинэн оннук үлэни ыытыахха сөп диэн быһаарыахха наада. Ити бастакытынан. Иккиһинэн буллаҕына Вот, вот ситимин туга. Билин билэрги курдук Сунтаар Ньурба линията проега оҥоһулла турар. 110-наах диэн. Изначально 200 диэн этэ. Билигин буллаҕына энергетиктары кытта системный операторы кытта үлэлээммит 110-наах линия тутуохха диэн сөбүлэҥ ыламмыт Русгидроны кытта сөбүлэҥ ылан бараммыт билигин Якутскэнерго инвестиционнай программатынан проектно-сметная документация оҥоһулла сылдьар. Ол чэрчитинэн государственная экспертиза ыллахпытына эһиил бу мин туохха арсаһартым заседание правительства планеркаҕа баҕар кэпсээбиттэрэ буолуо. Эһиил консолидация биһиги Саха Республикатыгар энергетическэй активтар бааллар. Линия электропередач. Ону Якутскэнерго уставной капиталы киллэрдэхпитинэ, Якутскэнерго ол имуществоны ылан ол амортизациятын инвест программатыгар киллэрэр бырааптанар. Ол чэрчитинэн де биһиги ити Сунтар Ньурба линиятын инвестиционной Якутскэнерго инвестиционной программатынан тутаммыт уже этэргэ дылы закрытые центра питания диэннэр бааллар диэти. Кыра кыамталаах подстанциялар, трансформаторнай подстанциялар. Олору күүһүрдэн биэрии үлэтэ дьэ ол линия тутулуннаҕына аһаҕалыныаҕа. Нэһилиэк иһинээҕи уот ситимин 0,4, 6, 10 киловольт линиялары ремонтнай уонна инвестиционнай программанан билигин пока үллэһиддьэбит. Билигин как раз ремонтнай уонна инвестиционнай программа согласование кэллэҕинэ бу правительство отчетун чэрчитинэн киирбит протоколга киирбит постановочнай вопростары онно киллэрэммит ол программаларынан быһаарыахпыт диэн быһаарыахха наада. Кылгастык ити курдук. Махтал Вячеслав Иванович. Өссө вопрос хаалла да? Выравнивание кини. Выравнивание, ага. Ким? Минфин. Гаврил Юрьевич. Михаил Викторович, Анатолий Васильевич, Гаврил Витальевич, у нас Сунтар улууһун олохтоохторо. А то эти вопрос комментуй темите. Эти на уровне бюджетной обеспеченности ссылая муниципальный телевидение бир манна Минфиҥҥэ үп министерствотыгар заявка ыыталлар. Былырын Сунтар улууһуттан на охрана нэһилиэгэ дотацияны ылбыта. Ону, соответственно, биһи икки эрэ туохха сылга биэрэбит. Хайысхаҕа. Хамнаска тиийбэт буоллаҕына, уонна коммуналка тиийбэт буоллаҕына. Ону манна Күндэйэ нэһилиэгин баһылыга Иван, Иван Витальевич обоснованиетын бартын полностью син бир финансово-казначейское управление точно билэр, ханнык документы надо Обоснованиетын обязательно ФКУ баттатан работает манна митинги ыытыаххытын сөп. Дотация надо буолахына сбал. Кылгастык оннук. Так, дьэ, Толон. Ну, Бүгүннэн Михаил Викторович уонна Антон Васильевич уонна кыттыылаахтара биһиги бу Толон нэһилиэгиттэн маннык боппуруостарбыт. Биһиги нэһилиэкпитигэр НВК каналга цифровой телевидениеҕа НВК канала холбонор буоллар диэн тоҕо диэтэххинэ цифровой туппутугар телевизор телевидениебытыгар кыайан туола кэлбэт көстүүтэ уонна бу хас сыл аайы биһиги уже туруорсар туруорсубут бу уһун-тары уһугар хотох нэһилиэк кыттыылаах хотуга хибээспит бу ону бу хотуга хибээс боппуруоһа хаһан быһаарыллыай диэн биһиги тем более Бүлүү федеральнай уоппутугар олоробут ити туруорсубуппут ото ыраатта итини туруорсабыт уонна быйылгы сыл хаамай бу ойуур баһаардарынан ханнык да сыллардааҕар отой улаханнык билиннэ онон буоллаҕына бу бюджетка финансированиеҕа сүүс метр кэтиттээх противопожарнай разрывтары уонна минерализацияны оҥорорго бюджетка эбии харчы көрүллүө дуо диэн. Уонна эдэр исписэлиистэр бу нэһилиэккэ биһиги нэһилиэкпитигэр кэлэллэригэр түөрт квартиралаах дьиэ тутулларыгар тутуу программатыгар биһиги нэһилиэкпит киирсэн сөпкө диэри туруктуохтар. Махтал. Так, Басекон якийсь вопрос СМИ инноваций. НВК канал, он сотовая связь. Пожалуйста. Добрый день, коллеги. Да, мы этот вопрос, вопрос рассматривали по поводу включения НВК Саха Якутия-24, но оно не входит в состав 20 обязательных каналов эфирного цифрового наземного телерадиовещания. Но также я вот говорил, что с 29 ноября 2019 года во врезках телеканала ЛТР выходит телеканал Якутия-24 в объеме 5 часов. Ну и также есть вариант, это через спутниковое телевидение. То есть эти программы, они там присутствуют на Триколоре и на НТВ+, телеканал НВК Саха и Якутия. По сотовой связи, там также хотел бы тоже сказать, что необходимо провести голосование в этом году по программе, федеральной программе УЦН 2.0 по подключению как раз населения от 100 до 500 человек. При голосовании будет установлено 4G. Такие в этом году, в 22-м, в республике проголосовало, вошли 16 районов, и в этом году им будет как раз установлен 4G. Кроме того, тоже этот поселок попадает на федеральную дорогу Вилюй. Этот вопрос тоже мы с Минцифрой, этот вопрос ведем переговоры. Сейчас тоже готовим там проектную документацию, техническое подключение. Ну и то есть Минцифра говорит, что в ближайшее время, ну, федеральные трассы Вилюй и Лена будут покрыты сотовой связью. Спасибо. Спасибо, Андрей Владимирович. Так. На правительство летин билибит. Махтал. Так, үһүс вопрос баһаары кытта охсуһарга үбүлээһин дополнительно хочу көрүллэр дуо диэт. Баһаалсы ким опять манна? Говорит, а сети вопрос туох буоллаҕа дии муниципальный отделение противопожарный разрывтары оҥораҕын онно эти вопрос кытталлар. Я манна Торгоскома быжыгуох. Онон эти вопрос ну, муниципалитет Гаврил Юрьевич, эһиги хайдах не көрөҕүтүй, баһаалыста. Вы, может, вы подскажете? Просто муниципальное образование, муниципальный телевизорга Михаил Викторович этим эти. Эти бүгүн как раз туох мунньаҕа буолар дии. Конкурсная комиссия мунньаҕа. Олохтоох нэһилиэнньэ көөлөөн өйүүр программа киирбит заявка 2002 сыллаах заявкаларын көрүллээн дии. Ону Сунтар улууһуттан манна оксана тут заявка киирбитэ, ол быһыртыы заявка конкретно именно только техника. Ол быһыр үс заявка трактор МТЗ-82 с лесным плугом для создания минерализованной полосы. Просто манна бу заявка бүгүн көрүлүннэҕинэ кэлэн неделя уже түмүгэ биллэр буолла. Ону муниципальный тэриллэр ону тракторы муниципальный тэриллигэ бэбэлэри нэһилиэктэр көмөлөһөллөр буолла. По крайней мере, уже Гауцентралеска барбаккара бэбэлэрин солярканан дуу, туунун дуу, дистопливонан расход расходтарын арай аҕайыппыахтара буолла. Просто себе курдук. Хөп, махтал Гаврильевич. Онна эдэр специалистэргэ дьиэ тутуутун проега түөрт квартиралаах дьиэ. Үтүө күнүнэн мунньах кытыылаахтара четырехквартирный дьиэ тутуутун үтүө дьыала чэрчитинэн диэххэ сөп. Быйыл хайапка хомуйааһына алтынньы ыйга буолуоҕа. Ону туох ханнык документ, туох наадатын биһиэхэ Министерство строительства таҕыстахына биһи консультациялаан сүбэлээн биэриэхпит. Онно бэйэтэ туспа бэрээдэктээх. Онно самый главный условие диэн проектно-сметный документация бар буолуохтаах. Махтал. Так, Анатольевич, салгыы барабыт да? Түбэй. Так, Түбэй, пожалуйста. Түбэй. Герман Андреевич иһиллибэт. Микрофоҥҥутун холбоон. Микрофону холбонон турар. Араҕыста холбонно. Эбу кэллэ. Э Иһиллибэт. Иһиллибэт. Пока связкитин хайан Түбэй Дьархан, пожалуйста. Түбэй Дьархан. Дороголорум иһиллэр да. Дороба иһиллэр. Убасталлаах Гурий Витальевич, Михаил Викторович, Анатолий Васильевич, миэхэ буолла түөрт вопрос бар, онно биир бар. Бастакы вопрос, биһиэхэ 2010 сылга биһиги спортзалбыт аварийный туруктааҕынан биллэриллибитэ. Ол ити сылтан аҕалаан биһиги спортзалбытын аны спортзал тутууга үлэлэһэр дьыбыт проект оҥоһуллубута билигин госэкспертизаны ааспакка сылдьар программата киириэхтээх. Оны билигин мин туох диэн эти этиэхпин баҕарабын. Үс Үтүө дьыала программатыгар биһиги спортзал тутуутун киллэриэхпитин сөп диэн. Онно эһиги өттүгүттэн эмиэ поддержка баар буоллар буолбута. Ити бастакыта, иккиһэ буоллаҕына биһиги оскуолабыт отой эргэрдэ. Эргэрдэ, онно буоллаҕына билигин тутуллубаҕай, дьыһыл аайы оҕолор тоҥоллор, ол иһин билигин оскуолабытыгар капитальный ремонт наада. Онно холобур ити капитальный ремонт барыа дуо диэн оскуолаҕа. Онно үһүс боппуруоһум буоллаҕына умайбыт. Онно курааннаабыт оттуур иһиттэргэ туох көмө баар диэн. Көмө баар буоллаҕына сол көмө көрүллэр тугу Ибили буолла биһи нэһилиэкпитигэр ыалларбыт олохторбут от отой киирбэт. Ол билигин биһи нэһилиэнньэ торунан улахан туох проблеманы көрсүнэллэр. Так, онно буолан төрдүс этии быһыытынан диэхпин баҕарабын. Бу холобур тыа хаһаайыстыбатынан дьарыгырар нэһилиэктэргэ, ити от үүттэргэ, айылыктарга барарга, уолга, уол тутуутугар туспа силовой программа оҥорон дуу, хайдах дуу өттүтүн финансирование баар буоллар бэрт буолла диэн этэ диэн ити быһыытынан уонна бу правительство биир сыллаах үлэтин түбэдээх нэһилиэгинэн биһириибит. Уонна буоллаҕына туох это биир боппуруоспун бүгүн таҥастым ити биһиэхэ врачебная амбулатория бар. Ол врачебная амбулаториябыт эмиэ эргэрдэ, тутуу. Онно буоллаҕына капитальный ремонт туохтанара ыытыллара буоллар уонна биһиэхэ ити массыына быты мео тойерге иккитинчи сыллаах туруктаах оны кэлэрбите барарбытыгар улахан ыарахаттары көрсөбүт. Аны биһиги нэһилиэкпитин Сунтаар улууһугар ото ыраахтар нэһилиэк, оны ити Сунтаарга киирэрбитэ тахсарбытыгар улахан туохтары көрсөбүт, ыарахаттары көрсөбүт. Сөп, мен хатыы бүттэ. Спортзал тутулар эппиэттиибин Минстрой. Эппиэтте, эппиэтте. Оҕото, иһи айапкатын үтүө дьыалаҕа биэрбит эбиккит Бу Дьаархан нэһилиэгэ бытта. Түбэй Дьаархан. Түбэй Дьаархан. Түбэй Дьаархан. Түбэй Дьаархан. Түбэй Дьаархан. Докумеҥҥутун проеккыт баар экспертиза ылыгыт даҕаны быйылгы заявкаҕа докумеҥҥутун биэрэххитин сөп буолуо. Вопрос ыйыталлара сууматыттан тутулуктаах буолуон сөп. Да? Да, ону районтан эмиэ тутулуктаах 5 миллионтан ортотунан 5 миллионтан улахан буолуохтаах. Билиэн ол 1 миллионга тиийбэт. Үтүө дьыала туохтары критерийдэригэр киирсэр, ону быйыл заявочнай компанияҕа докумуоҥҥутун барытын бэлэмнээн биэриэххитин сөп. Хорошо. Так, иккис вопрос. Оскуола капитальная ремонта. Здраволорум, түбэ жаксалыһын нэһилиэн олохтоохторо Сергей Самойлович. Ага, көрбөтө ыраатта. Так, өрөмүөҥҥэ, конечно, эһиги документ толорон киллэрдэххиттэн биһиги федеральнай программа киллэрэбит. Онон була быйылгаттан федеральнай программа хааланна. Быйыл биһи республика биоһоноҕос объега өрөмүөннүүргэ федеральнай сумманы 2 миллиард 800 миллионтан тахсан ыллыбыт. Софинансированиета холбоон 3 миллиардтан тахса сумманы быйыл быйыл үлэтин хаҕалаатыбыт. Так, Сунтаар улуһут Тойбохой орто оскуолатын өрөмүөнэ быйыл буола түмүктэниэхтээх, саҕаланна, саҕаланан түмүктэниэхтээх. Ону олорон биир нюансата маннык бар. Отон дьэ биир дойдулаахтарым үөрэх систематын үлэһиттэрэ О2 диэн стат отчет бар. О2 диэн. Аны учууталлар, оскуола директордара үчүгэйдик билэҕит. Ону олорон тон ону толорон толорбут уонна проектно-сметай документациялаах государственный экспертизаны ааспыт объект ити тугун конкурсный процедура ол конкурсу ааһар. Онон бу биһиги республикаттан ыыппыт биоханаҕа совет барыта үс бырыһан ааспыта. Ону тиннэ опутурдубут, онон баһаалыста. Онон заявись гыныҥ, биһи поддержкалыахпыт. Владимир махтал. Так, үһүс вопрос, Минсельхоз вопросы была, да? Хирен урутун боппуруһун ыйыттылар ити. Өйдөн истиик буллахпына. Ол сенон сир оҥоруутун бааһына тилиннэрии тоҕус хайысхаҕа муниципальнай оройуоҥҥа тиэрдиллибит. механизм бар, кормопроизводство механизма диэн, ол механизм чэрчитинэн оттон быраҕыллыбыт бааһыналары тилиннэрии, улахан кыамталаах бааһынаны тардар техникалары атыылаһыы, күрүө оҥоһуута. Бу направлениеҕа сылын аайы сүүстүү мөлүйүөнтэн аччаабатах сумма республикаҕа көрүллэн кэллэ, ол эбэтэр 50 бырыһынан тыа хаһаайыстыбатын министерствота уонна 50 бырыһынан муниципальнай оройуон бэйэтин өттүттэн утарылган бу механизм үлэлээн кэллэ. Сылын аайы бу механизм направлениета кэҥээн, хайысхата кэҥээн иһэр. Бу быйылгы сылга, былырыыҥҥы сылга киирбит механизм бу сеновал, ол эбэтэр урулуоннаммыт оттору харайар уонна качественно тупсарар сыаллаах уруктаах направление киирэн биэрдэ. Бу направление чэрчитинэн улуус оройуон оройуоҥҥа хайаапка угаҥҥыт төһө баҕар үлэни ыытыаххытын сөп диэн эппиэттиэм этэ. Биһиги буоллаҕына били умайбыт уонна курааннаабыт сирдэргэ диэн этэ вопроспут. Умайбыт уонна курааннаабыт сирдэргэ бу боппуруос эмиэ киирэр кормопроизводство программатын нөҥүө. Онтон бу именно оттонон баран умайан хаалбыт сир умайбыт оттор эбит буоллаҕына, бу чыыс биллэриллибит механизмынан биһиги былырыын бу баһаар турбут сирдэригэр федеральнай уонна региональнай бюджеттан көмө бэрээдэгин оҥорбуппут, ол реестргэ киирбит буоллахха туһаммыт буолуохтаах. Ол реестргэ киирбэтэх буоллаххытына, актамматах буоллаҕына, хомойуох иһин хапсыбатаххыт бу. Махтал Артем Александрович. Уонна бу врачебная амбулатория капитальный ремонт вопрос уонна массыына, саҥа массыына вопроһа. Минздрав Иван Валерьевич, пожалуйста. Здравствуйте. В части капитального ремонта скажу так. У вас здание довольно-таки свежее, 2009 года постройки. Я попрошу Центральную районную больницу подтвердить потребность в капитальном ремонте, подготовить смету и направить заявку в Минздрав Республики. В части автотранспорта всего по Сунтарскому району Центральной районной больницы выделяется 15 автомобилей санитарного автотранспорта. Из них две только остаются в Сунтаре, остальные распределяются между КИФАПами и врачебными амбулаториями. Вот в пределах вот этих 15 машин можно будет от кого-то там перераспределить, поэтому здесь опять-таки Центральной районной больнице надо посмотреть и внести предложение в Минздрав, если есть целесообразность. Спасибо, Иван Васильевич. Анатолий Васильевич, Түбэй көһүннэ да, Түбэй. Түбэй, пожалуйста. О, холбоммокколор, иһиллибэт. Иһиллибэт. Устьеҕа киирэбит. Та, Устье, пожалуйста. Алло, иһиллэр да? Иһиллэр. Так, Вастаулаҕа Анатолий Васильевич, Михаил Викторович, Гарри Витальевич үтүө күнүнэн Устье нэһилиэгин баһылыга Александр Ивановичпын. Өһүрүнэн бу Михаил Викторович правительство счетун туруорбут тугун бу манна дьоннорбутун кытта сөбүлэһэн бараммыт биһирибит диэн быһаарынныбыт. Уонна бу Устье нэһилиэгиттэн бу маннык кэккэ боппуруостардаахпын. Бастакы боппуруоһум переселение боппуруоһугар. Ото бу сылга биһиги переселение боппуруоһугар ото били бу 30 квартиралаах дьиэбитигэр объеммут 9 квартиранан киирэ турар. Ото рабочий бэрээдэккэ маны быһаарса сылдьабыт. Но кэлэр нэдиэлэ быһаарылла диэн буолбута ити доп объемнарбыт. Ону бу все-таки правительство манна бу ити хаҥа экспериментальный материалы тутар дьиэҕэ болбоҕонто ууран бу объему быһылга толору биэрэн биэрэр эбитэ буолар диэн баҕаһаланаахпын. Ити бастакы вопроһум. Иккис вопроһум буолана ыраас ууга, ото бары билэрбит курдук биһи манна уу ыраастыыр станциялары туруортаабыппыт. Былырыын буоллаҕына туох баар уу ситимин тардан социальный объектары барытыгар тардыбыппыт. Только бу тарифпытыгар кэлэммитиҥнэн хааллыбыт. УЖХ-лар кытта анараа головной туохтара хайааннар биир литрде үс сокковай олата из расчета 200 литрелээх 201 бочка буоллаҕына 600 литр курдук аһары ыарахан эбит. Ол иһин пока бу оскуолабыт да детсадпыт да ити балыыһабыт ФАПпыт туохпут холбомокко олорор, потому что выгоднее подвозной водой привозить, бу маны эмиэ хайдара хааһылаан общий хүбэннэн туохтаан тарифпытын арыый да приемлемай гынар буоллар эбитэ буоллар диэн. Пожарный разрывпытыгар это все-таки биир хос хатылыыбын, потому что бу быйыл биһиги эмиэ ити заявка Минфиҥҥа турардаахпыт. 6 километр 200 расстояние пожарный разрывтаахпыт, потому что Устье нэһилиэгэ барыта толору ойуурунан көрөн олоробут. Быйыл если маннык ол ирдэбил киирбитинэн обязательно 100 метр диэн буолар буоллаҕына биир өттүгэр буоллаҕына 4 метрэлээх 3 километр 800 биир өттүгэр буоллаҕына 80 метрэлээх туох мин 80 метрэлээх 2 километр 800 метрэлээх разрыв оҥоруохтаахпын диэн. Ону бу сметная стоимость буоллаҕына 13 мөлүйүөнтэн тахсар курдук буолан таххабыта хотя бы бу маһын кэрдэн туохтаан рекультивациятын оҥорор курдук. Ол иһин буоллаҕына бу вопроска все-таки инник приоритет ууран бу дьиннээхтии подверженнай баһарга туохтаах туохтарга киирэн бу правительство манна эмиэ туора финансовай көмө оҥорор буола, потому что биир нэһилиэгини хайдах тугунар кыаҕа суох. Уонна маннык вопростаахпын все-таки уруккаттан биэрэр тугум бата бу электроотопление тарифыгар Хунтаар улууһа бар электроотопление олоробут. Бу тоҕо биир этээстээх дьиэ уонна икки этээстээх дьиэ разницалаһарый, потому что все-таки боростуойдук толкуйдаан да көрдөххө все-таки квадратный метринэн разницалаһыахтаах. Например, биир икки этээстээх дьиэ биир хокковай биир копейка, биир этээстээх 99 разницата иһин добуоччу. Бу манна итиһин нэһилиэнньэ иһин икки этээстээх дьиэлээх дьоннорго ити охуулаах оҕус. Уонна биир өссө маннык быһаһаналаахпын. Все-таки ити бу федеральный хол устун балысханнаахтык күүскэ оҥоһулла турар. Ону бу муосталар бу тутуулара то эбиэһин кэккэ былааннар бааллар. Ону бу пока муосталарбыт тутуллан бүтүөхтэрэр дылы бу билигин ити федеральный холга ити понтоннай туохтарбыт индобоччу босхолоннулар. Ону бу Устье Сунтаар икки ардыгар ити навигация ааспытын кэннэ понтоннай муоста тутуохха сөп туһуох диэн, потому что ити тутуллар тутуллар биһиэхэ бу Сунтаар улууһугар социально-экономическай сайдыытыгар улахан дьыала буолуо этэ, потому что возможность баар дии саныыбын. Уонна ити манна ити күндэ нэһилиэгин боппуруос биэрбитигэр частный сектор туохха холбуулларыгар маннык туохтаахпын. Ити хаһан эрэ итиннэ күүскэ дьарыгыра сылдьабыт. Биһиги кэтиллибит учи нэһилиэгин эмиэ кыайар. Ону биһи нэһилиэнньэ буолан өһүбүлэһэр. Бэйэбит затрата туохтаан бу часть каких-то теплотрасса тугун уонна нэһилиэк бюджетыгар бэйэбит көрүнэммит бу теплотрасса тардарын софинансирование көрүөхпүтүн сөп. Но маннык вопростаахпыт. Бу затратаны туохтаабытын уонна частный сектор туохтан бу кэлин холбоммутун кэннэ бу сыанатын төлүүрүгэр бу скидка оҥоруохтарын сөп да суох хайдара барта аҥаардастыы бараҥалар. Теплотрасса оҥоһуллубутун кэннэ ГУФЖК биһи босхо биэрэбит. Кини буоллаҕына хону теплоэнергияны биэрэр отоһин хаччы оҥорор буоллаа. Хайдара барта биир барыстааҕар өттүгэр сылдьар курдук дии. Эп ону ити вопростаахпыт ити курдук. Уонна то итинэ биһиэхэ вопрос уонна суох. Эппиэккитин кэтэһэбин. Александр Иванович, вопростарга иһин махтал. А то вообще бу алта вопрос, үс вопрос ол быыга ким? Мин ЖКХ вопростара. Александр Иванович, туоҕаһыан ылын биэрбэтиҥ. Биэрдэ дии. Ылын биэрдибит. Бастакы сразу биэрбит. Сразу биэрбитэ. Так вот, мин Вячеслав Павлович, пожалуйста, по ЖКХ тугар үс вопрос киирдэ. Вячеслав Павлович, пожалуйста, эпииттиргэр өчөөн ырабын. Бастакы эти ыраас уу тарифтар уонна электроотопление тарифа уонна бу чааһынай сектор холбоноруга сыанатын чэпчэтэргэ диэн. Электроотопление тарифа Государственный комитет по ценовой политике тарифное регулирование чааһыгар бэйэтин комментарийын биэриэн сөп. Госкомцен бар да биэхэ, Гаврил Витальевич? Ох, госкомцен. Рабочая группа охте. Оччоҕуна ити вопроска все-таки госкомцен чөп-чөп биэриэн сөп. Ити бастакытынан. Иккиһинэн буллаҕына бастакы вопроскун чопчулугун да баалыс. Ити ГУП ЖКХ тарифа подвозной уутун сыанаты ыарахан диэтин да? Иһэр уутун сыанаты. Биһиэхэ буоллаҕына бу били уу ыраастыыр станция турбута. Ити били бу Алроса. Онтон онтон ыларбыт сыаната үс оккуба диин да килиэтэ, литрите. Онтон биһиги бэйэбит били финансирование көрөн туох бар социальный объектарбытыгар бартыгар тардыбыппыт. Тардыллан тураллар, киирэн тураллар. Только тарифпыт наһаа ыарахан эбит. Үс сокковай литрете. Это получается 201 бочка 600. Алта Гаврил Витальевич, Михаил Викторович, ини протоколга киллэрэн биһиги Госкомцены уонна ГУП ЖКХ-ны кытта туспа мунньахтыыбыт. Ити устьялары вопростары уотах ити усайынан 14 нэһилиэккэ Бүлүүҥэр нэһилиэктэргэ туруорбут очистительнай сооружениеларга ити тариф чааһыгар элбэх вопрос баар. Уонна Сунтаар филиалын директора иннэ студия бар батта администрацияҕа. Бар, бар. Комментарийдары, пожалуйста. Ити тарифкыт вне бюджета курдук барар дуу, эбэтэр утвержденный госкомценкинен барар дуу? Анатолий Васильевич бар да, директор? Барбын, барбын. Вячеслав Павлович, Александр Иванович билер биена ити туоҕунан кэлэн модульный водоочистной станцияттан бэйэн кэлэн ылар буоллаххынан, аппараттан кэлэн ылар буоллахха, литр это, конечно, высоковой. А так оптом ылар туохтарга, бодуостарга би тонната нан ылар буоллахтанан литр это биир оккойга биир олорут. О, ити вне бюджетка ду регулируемый тариф туден ыйытабын. Пока вне бюджетка кини туохха Отчеты баһарлы вопрос. Өйдөнөр. Ини баһарсыхпыт тариф чаһын. Подключение частного сектора. Биһиги методикабытынан нэһилиэнньэ өйдөнөр ити вопрос эпте. Холобура, нэһилиэнньэ барахсар буллаҕына кэнники төлөбүргэр онтуката учетунар дуһуохту диэн ыйыттыммытта дии. Ол чэрчитинэн маны тиэнэппиэттиэххэ наада. Ол тарифгар кэнники төлүүрүгэр аахсыллыбат. Интикен давальческий материал курдук барар. Аны маннык өйдүөххэ наада барыстар. Закон о технологическом присоединении к инженерным сетям диэн баар. Өскөтүн холобура ТУС-лар этилэр де бу ЖКХ котельная кмт тиийэр дьиэлэри холбурга. Ол кмт тиийэр буллаҕына заявка биэриэхтэн сөп на технологическое присоединение. Өскөтүн ГУП ЖКХ аны чахчы кырдьык кыамтата тиийэр буллаҕына, техническое условие на договор технологического присоединения баттаһыахтаах. Аккаастыыр буллаҕына суудунан даҕаны дакаастыахха сөп. ГУП ЖКХ эһис туох оҥороот схема теплоснабжения диэн муниципальных образований. Ону бэйэҕит ол схемаҕытыгар суруйаат ГУП ЖКХ является гарантирующим поставщиком тепловой энергии диэн. Он обязан выдавать технические условия. Он подписывает договора техприсоединения. Договор баттаста на техприсоединение. Он аҕыс ый бэриллэр. ГУП ЖКХ-ҕа холбоон биэрэригэр. Өскөтүн кыамтата тиийбэт буоллаҕына, уже инвестиционнай программанан эбэтэр атын механизмынан умощнение оҥорон дуу, модернизация оҥорон дуу оҥороругар инвест программаҕа эбэтэр фонд содействия реформированию ЖКХ диэн билигин үчүгэй инструмент бар. Бу ЖКХ филиалын директора билэр буолуохтаах. Ол чэрчитинэн барыахха сөп. Ол иһин ити нэһилиэнньэ холобура үп-харчы бырахсан кэнники аахсыллыан сөп диэн боппуруоска конкретно суох диэн эппиэттиибин. Ити чисто материалга барар. Холобура диэн эттэххэ, былырыын Уус Алдан Бэйдиҥэтигэр дьоннор примерно быһа холоон 105-200 тыһыынча бырахсыттара. Уонна нэһилиэнньэ барыта бырахсан, саҥа котельнай тутуллан, тепловые сети тутуллан 100% ититии систематыгар холбоммуттара. Правда, чааһынай инвестор киирбитэ онно. Котельнай тутан барыларын холбообута. Иннигин эппиэттиэххэ наада. Гаврил Витальевич, кылгастык иннин. Очо эти уу тарыйын тугун протокольник киллэрэбит. Ини протокольник киллэриэххэ биһиги буллаҕына Министерство ЖКХ провести отдельное совещание с Государственным комитетом по ценовой политике и ГУПа ЖКХ в части определения тарифов для потребителей. Электроотопление, хорошо. Ох, ити уу кинигэр. Уу кинигэр уонна электроотопление, ага, уонна электроотопление кэнэ госкомцены. Бүгүн биэрин надо. Ага, хорошо. Баарым, баарым биэрин надо, ага. Хөп, так, переселение вопроса. Минстрой, пожалуйста. Александр Иванович үтүө күнүнэн. Быйыл переселение программатынан этап 22 сылыгар Сардана 1 диэн уулуссаҕа былааннанар дьиэ. Предварительно подрядчик ООО «Сунтар Энерго». Хас этэй? Уопсайа Устье нэһилиэгэр 27 аварийный дьиэ бар. Уопсайа, уопсайа 3395 квадратный метрэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ проект экспертизаҕа киирэ илик. Онон Сунтаар оройуона подрядчик кытта күүскэ үлэлэһиэн наада, түргэн оҕустук экспертиза ааһыахтарын наада. Биһи быйыл Положительный барыта ылбыттара уже. Барыта баар диэн. Барыта баар, аха. Очону быйыл уже туохха да этап иккитинчи хүлбэкигэ хачыта көрүллэ турар, но быйыл объявляйданар бу. Сардаана один ден улусаға баалар бытты де, онны баланныгы бытта. Да, вот пока тоҕус квартиранан турар, но доп объем заявка улуустан мантан барбыта. Бу Анатолий Васильевич аспыкка баран бу тутуу министрин кытта кэпсэтэригэр эмиэ то быһаарсыахпыт диэбиттэрэр, ону бу бүгүн эмиэ кэпсэтэ сылдьыбытым, ону бу пока быһаарыллыбакка тура кэлэринэ диэри биирдэ көрүллэр диэбиттэр. Ата те этаптарынан биһи үлэһиттэрбит бара Москваҕа сылай көмүскүүллэр. Аны этап 23 инне кэннэ билиннэҕинэ то хаччыта уже тыырыллыа бу. Так, итиннэ мин эбэн этим. Биһиги бастаан ити 30 квартиралаах дьиэ боппуруоһа. Үс квартирата киирбитэ уон хүрбэһэттэ киирбэттэҕэ. Оны министргэ кытары кэпсэтии Павел Павлович этитинэн заявканы киирдилэр дигиттэҕинэ биһиги бу хүрбэккэ сылга киллэриэхпит диэбитэ. Биир заявка биһиги түбүттэн барбыта. Хэп, маны постановочныйга киллэриэххэйин заявка бар булларына барытын эптибэһэр булларына аукс закупканы бүлээдир було. Барыта хөп түбэһэр. Хорошо, чобой түттен министру, пожалуйста, надо отработать. Барыта хөп түбэһэр була. Так, пожарные разрывы. Это бу имеет туох үбүлээһин боппуруоһа. Эмиэ бу инньэ биэриллибит вопрос курдук. Гаврилович, туох баар да, туох-нибудь эбэрдээххин дуо Ну, туох да эбэр кыам суох, просто протоколга киллэриэх надо, Гаврил Витальевич. Он Анатолий Васильевич ага. Градациялыха надо. Ханнык электрге бастаан онно надо яллары. Именно конкретно бу үбүлээҥҥэ. Сөп, хорошо. Сөп, өйдөннө. Так, уонна бу понтоннай муоста туһунан вопрос киирдэ. Здорово, Сергей. Понтонный мост чааһыгар эмиэ кылгастык эппиэттим. Ити Бүлүү өрүс Бүлүү өрүс через онно понтон хатаан турбат, онно элбэх причинэлээх. В основном тох ити Бүлүү өрүс ити судоходный өрүс буолар дии. Ити судоходный өрүстэргэ понтона хатаан турбаттар. Онтон өскөтүн иһи тох навигация бүппүтүн кэннэ туруораары туруоруханаата диир буолахатына ити Бүлүү өрүс бэйэтэ кэтит кэтит өрүс где-то примерно 500-600 метр кэтитте. Инник кэтит туоха өрүстэргэ понтоннай муосталары хатан турбата. Физически туруоруохха сөп, только иччэлбэх понтон отун ханна да хатан көрүллүөҕө уонна туруорарга содержание гынарга ыарахан буолар. Ол иһин итиннэ понтон хатан турбат. А так муоста чааһыгар планнар бааллар 2030 сылга диэри федеральнай Бүлүү суолга түөрт муоста тутуллуохтаах Бүлүү өрүс суолугар через реку. Ол түөрт муоста тутулуннаҕына Дьокуускайтан Мирнайга диэри круглогодичнай движение баар буолуоҕа. Махтал. Антон Ильич, Оро, оро баһалыста. Түбэй иһиллэр да? Э, түбэй, түбэй киһилиннэ. Паалыста түбэй. Үтүө күнүнэн күндү оттон дьэ отчет бүгүҥҥү республика отчетун, правительство отчетун кыттыылаахтара. Эһигини иитэр Түбэй нэһилиэгин нэһилиэгин олохтоохторун аатыттан нэһилиэк баһылыга Данилов Герман Андреевич боппуруоһу туруорабын. Бу ааспыт сылларга, инники сылларга оттон дьэ биһиги нэһилиэк олохтоохторо бу Бүлүү арҕастаах буоламмыт, оттон дьэ сылын аайы отчуокка мэлдьи паром туруорсар этибит. Онтубут оттон күн бүгүҥҥэ диэри туолбакка турар. Онон дьэ бүгүн конкретно быһааран точка туруораргыт буоллар, баар паром баар буолуо буолуо дуо? Ити бастакы боппуруом. Иккис боппуруоһум ото дьэ билиҥҥи олоххо олох ирдэбилинэн мас дьиэттэн аккаастанан таас тутуулар, таас детсад, таас оскуола буоларын курдугуттан биһиги нэһилиэккэ эмиэ олохтоохтор бу кэнники правительство отчуотугар оскуола саад туруорсубуттара. Ол эмиэ хайдах туруктааҕын быһаараргыт буоллар. Үһүс боппуруос бу оптоволокно кэлэн Дозор диэн тэрилтэ биһиэхэ бу ааспыт сыл атырдьах ыйын сентябрь ыйга дьэ холбоммута бу социальнай объектарга диэн. Бу Дозор тэрилтэбит оттон үс сыл бесплатный буолуохтаах диэн этэ. Ол гынан баран ити Минфин нөҥүө куруук кэлбитэ бу сылтан уже төлөөн бараҕыт диэн. Бу маны эмиэ быһаараргыт буоллар. Уонна оттон бу олохтоох нэһилиэнньэҕэ бу оптоволокно линиятыттан оттон дьэ интернет хаһан киириэй? Итиннэтэн туран оттон дьэ правительство отчуотун оттон дьэ биһириибит, үлэ бөҕө барар. Ол гынан баран оттон бу биһиги боппуруостарбыт быһаарыллыбат курдуктар эмиэ хайдара нэһилиэнньэ иһигэр недовольствоны үөскэтэр. Боппуруоһу эппиэтиргитин кэтэһэбит. Байыларын. Так, Минтранс баскы вопрос, паром вопроса. Түбэй, Түбэй нэһилиэгэ дии. Түбэй. Иһиллэр иһиллэр эпиэттэн. Туох өссө биирдэ баһаалта хатылыгыт эти паром именно туох вопроһалары бу интернетым Паром Бүлүү өрүһүн биһиги Сунтаарбытыттан иккитэ туораан кэлэбит. Биһиги уонна Түбэй диэн нэһилиэктэр ыккардыларыгар Бүлүү туруорбутугар түөрт ый устата отуордаах оҥостон сылдьабыт. Инньэ гынан биһиги бу ыһыантарыгытар хэбээспит таҥаалар түөрт ыйга. Дьэ алта-сэттэ ый биһиги хибээспит быһыллар. Массыынанан ыырыыбыт. Муус устаттан этин ол паромтан таахпыт диэн биһиги хайыҥа түөр буолбут телефона тутуу барара барда хааччахтанар. Үс эрэ, түөрт эрэ ыйча массыына көрүүтэ баар. Ол ити биһиги олохтоохтор мэлдьи туруорсабыт паром көрүүтүн оттон манна олохтоохтор аһара туруорсаллар. Ону ити боппуруос быһыытынан киллэрдибит. Өйдөннө да вопрос. Өйдөннө ха. Эти вопрос баҕалса биһи тоха протокол киллэрэбит. Эти вопрос то простой хоқ. Итини эмиэ комплексно көрүөххэ наада эти вопрос. Министерство транспорта давайте маннык гыныахха эти сыллата турар боппуруостар хатта. Хас сыл аайы протоколга киирэр. Манна билигин ити все-таки Жатайский судоремонтный завод нөҥүө ити урут кыра кымталаах ити паромнар иһин тутуллаллар ити хатта. Ону уопсайынан вопрос итинник конкретно көрүлүөхтээх. Бу Түбэй нэһилиэгэ холобура ити парому мэнэ көрдөө, потому что киниэхэ переправата олоҕо дьаһаа барта ити паромна кини билин парому олох. Онон практически обеспечение. Ити ити нэһилиэккэ уонна муоста тутуллубат. Холобура, если на то пошло. Биир нэһилиэк туһунан муоста туппаттарынан паромунан хааччыы чопчу буолуохтаах. Значит, программаҕытыгар иин чопчу киирэр курдук, оннук боппуруоһу билин туруорукутун наада. Это будет следующий год, это будет позап, позап, туох өссө кэлэр сылга буолар. Но программаҕа бу маннык паромҥа. Билигин тем более эти ана туох тутула судоверфь тутуларынан сибээстээн, тем более боппуруостар бааралар. Понятно? Ону итинник чопчу түккүрдээх уонна протокол эрэ буолбакка конкретно быһаарыытыгар билин киирэр. Сыл аайы киирэр протокол. А так эти госпрограмма биһиэхэ хомойуох иһин именно водный транспорт ылыыта атыылаһыыта суох. Онно биһиэхэ ити Жатайский судоверфь киирэр. Ол Жатайский судоверфь по идее ник 200 тох тох тутуллуохтаах в том числе паромнар. 2 тыһыынча 36 сылга диэри. Ол иһин ол оннун көрүөххэ наада. А так боппуруоһу өйдөөтүм аха. Ону үлэлиэхпит. Владимир Иванович, иккис вопрос, школа-сад вопроһа. Так, ага, здраволорум, Герман Андреевич, Түбэн нэһилиэгин олохтоохторо. Так, школа вопроһа, школа сад вопроһа. Манна буоллаҕына эмиэ иһитирэ курдук. Аспыттааны туохпун эппиккин иһиттиир буолуо дии саныыбын. Так, манна заявка суох биһиттэ эһиэхэ. Уруккуларга буоллаҕына заявка баар, очерка турар театрын школалар кэннэрэ, кыракый школа садтар кэннэрэ. Герман Андреевич, аны буоллаҕына эһиги маннык гыныҥ. Бу апрельга, бастакы апрельга дылы Эһиги заявкатын хуруйан баран Анатолий Васильевич баттатан баран уопсай түмэн бараҥҥыт ыытан кэбиһиҥ. Ол аата оччоҕунан биһи манна көрүөхпүт, оччоҕунан эһиэхэ бастаан манна биһиэхэ докумуоҥҥа киириэн наада. Онтон дьэ ханнык туохха программа тыырыллар онтон көстүөҕэ. Эптэ биһи срокпут до 1 апреля, 1 апреля хойтонно да хабыллан хаалар. Хорошо? Бастаан оннук гыныҥ. Онтон там дальше видно будет. Хорошо? Опять Владимир Иванович. Так, ну третий вопрос адресован Мининноваций, Андрей Владимирович. Да, Тут спасибо. по... Спасибо, Владимир Викторович, я понял. Я так понял. По Вопрос поняли, да? Да, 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 по ВОЛС. То, что ВОЛС пришел в Тюбя, по инвестпланам ПАО Ростелекома на 22 год, то есть строительство внутри поселковых линий связи у них нет. Но опять же есть варианты, то есть вариант первый, это в рамках муниципально-частного партнерства, да, то есть за счет финансирования муниципального бюджета. И второе, то есть Тюбянский наслед, он попадает по численности, 226 человек проживает, как раз попасть в федеральную программу устранения цифрового неравенства, то, что я говорил, 2.0. От 100 до 500 человек, и вам в рамках, вот в этом году тоже будет проходить, то есть, возможно, вы попасть, и вам проведут связь 4G. Андрей Владимирович, вопрос чуть неправильно поняли, по-моему. А вопрос стоит об оплате. Почему стало платный интернет для ночлегов? А, все, я понял. Это в рамках СЗО вы имеете в виду, социально значимых объектов, культуры, администрации. Вот этот вопрос, да? Да, да, да. Да, все, я понял, а то я маленько недопонял. Да, там в двадцать первом году, то есть эта программа была федеральная, то есть оплачивала Минцифры России. И в двадцать первом году по распоряжению заместителя председателя правительства Российской Федерации Чернышенко все объекты СЗО, исключая школы, школы федеральное правительство взяло на себя оплаты, включая администрации, объекты культуры, пожарные части, ФАПы, медицина. То есть это все взяла республика на себя. То есть, такое соглашение мы подписали. То есть школы это федеральная власть оплачивает, а все остальное республика должна на себя. И это мы такие обязательства сейчас выполняем. И обязательно надо перезаключиться, потому что сроки уже все проходят, мы тоже это собирались. То есть в марте будем докладывать уже главе республики Александру Сергеевичу, кто не заключил, потому что с нас тоже спрашивают. Пожалуйста, перезаключайтесь по объектам СЗО. Спасибо. А вон насчет населения, интернет когда будет? Населению? Населению там, вы имеете в виду интернет, который в ВОЛС пришел, то есть, в планах его. По ВОЛСу я же говорю, что в планах у Ростелекома нету дальше идти до 22 год. Есть вариант муниципально-частное, то есть заключить договор администрации с Ростелеком или с другими провайдерами, как Арктик Телеком, наши местные есть. Они могут провести этот до домов. И второй вариант, я говорю, очень такой, который продуктивный и меньше затрат. То есть это федеральная программа устранения цифрового неравенства. Она в этом году была, и 16 населенных пунктов, кто проголосовал, они попали. И в этом году им будет 4G интернет. То есть это высокого качества, то есть мобильный интернет и такой будет. Вот поэтому я призываю, сейчас будет голосование в двадцать втором году тоже по этой цифровой, не, то есть эта программа работает федеральная. То есть вам надо, чтобы поселок большинство проголосовали. По всем параметрам вы проходите. То есть у вас и ВОЛС есть, и население подходит до, от 100 до 500 человек. То есть, ну, и будет у вас очень такой быстрый, хороший интернет. Спасибо, Андрей Владимирович. Анатолий Васильевич, пожалуйста. Өссө ким хаалла? Хоро. Биир вопроспун эппэтэх Этебин да. Биир вопросун пожарный разрыв диэн кыйтарбакка турар нэһилиэктэр аайы бүтүн республика үрдүнэн Герман Андреевич, пожарный разрыв тустарынан ити билигин эмиэ хаста да тибит истэн олорорун буолубатта. Ити проблемный вопростары билигин отдельно хүбэлэйэхпит тохто. Бары нэһилиэктэргэ баралларыгар итиник туруораллар, ити билигин проблемный вопрос. Так, дьэ, Хоро Хоро нэһилиэгэ, пожалуйста. Күннэн Михаил Викторович. Иһиллэр, иһиллэр хаҥары. Үтүө күннэн Михаил Викторович, үтүө күннэн мунньах кыттыылаахтара. Биһиги буоллар бу постановочный сүрүн боппуруостарбытын уже ыыталаан олоробут. Ол гынан баран өссө түөрт сүрүн боппуруостары ыйытыахпытын баҕарабыт. Маҥнайгытынан бу улахан суолталаах уонна барыбытын долгутар боппуруос буолар. Минерализованнай полосалары салгыы нормативка ирдэнэрин курдук үөһэттэн эбии харчы, эбии үп-харчы көрүллүө дуо диэн. Бэйэбит бюджеппитигэр бу үп-харчы көрөн олоробуттаан мантыкабыт олус кыра. Ааспыт сайын түөрт ойуур баһаара буолла. Бу биһиги нэһилиэк төгүрүччү ойуурга төгүрүтүллэн олоробут. Онон бу наһаа улахан кутталлаах диэн. Иккис боппуруоһум. ЖКХ өттүттэн центральнай котельнайтан нэһилиэккэ үһүс линия итии тымныы уу хаһан тардыллыаҕай диэн. Үһүс боппуруоһум. Нэһилиэкпитигэр почтовай связь отделение отделениета рентабельная суох диэн сабыллыбыта, а так биһиэхэ кадр баар, салгыы үлэлиэ эбитэ дуу диэн. Төрдүс боппуруоспут. Физически Сирэйдэр проект оҥордохторуна бу самозанятайтан ураты грант көрүллүөн сөп дуо диэн. Ситинник уонна бу правительство 2 сүүс сылга ыыппыт отчуотун биһиги Хоро нэһилиэгэ биһириибит уонна өйүүбүт. Спасибо. Так, эти минерализованная полоса туһунан өссө төгүл хатылыыбын. Бартын протоколга киллэртэ. Значит, понятно, что нэһилиэк бюджетыгар эти кыаллар кыахтара суох, сорохтор эти Гаврил Ильич эппитин курдук тугунан техника ыланнар бэйэлэрэ хайдах боппуруоһу быһааралларынан гыналлар. Ол гынан баран эти Якут лесресурс базатыгар эмиэ техника баарын биһи билэбит Сунтаардааҕы филиалга. Значит, полоса оҥорорго анар булуктар бааллар, техникалар бааллар. Онон үбүлээһин боппуруоһугар эти отдельно вопрос быһыытынан бары нэһилиэктэр ити туруорсуу буоллаххына итини туруорун. Именно хайдах туруорсуу? Хаччытын көрдөрүүтэ дуу, именно хайдах буолуута дуу, ну, норматив буолар дуу, итини батын чопчу протокольно киллэртэ. Так, по ЖКХ. Слава Павлович. Горячая, холодная вода дииллэр. Вопроһу чуолкайдыыбыт, пожалуйста. Центральный котельняттан итии тымныы ууну хаһан тардыахпытын сөбүй? Водозабор, водоскважина суох буолла диэбитэ. Хепке дүүндэбин. Хороҕо водозабор, по-моему, суох. Суох. Чопчулубут да вопрос, пожалуйста. Михаил Юрьевич быһааран биэрэр, пожалуйста. Петров. Центральный котельнайтан нэһилиэккэ үһүс линия итии тымныы уу хаһан тардыллыаҕай диэн нэһилиэнньэҕэ. Өйдөнөр. Михаил Юрьевич, пожалуйста, быһааран биэр техническэй өттүнэн хайдаабытын. Хоро нэһилиэгэр биһиэхэ водочистной станция суох, онно хайдахта технически пока быһаарыллар кыах суох. Уугут подвозной да? Биһигинне котельный бытыр элгэй буду тахан кутар. Ой, вот именно. Подвозной. Подвозной, это технический уу берилдер кыахтаах блин хепте. Ти бастакытынан иккиэнэн буллаҕына раз унан хааччыйы вопроһа диэн турар эбит буллаҕына биһиги Сунтаарга бэйэтигэр проект оҥороммут Минстройнаҥы үбүлээһин көрөммүт быйылгыттан хаҕалаан эһиил үлэ киллэриэхтээхпит. Ол чэрчитинэн холобура Сунтаар бэйэтэ үлэлэһэн, улууһугут үлэлэһэн проектно-сметная документация оҥорон Минстрой через Үбүлээһин ыламмыт ол чэрчитинэн оҥорон эрэбит. Өскөтүн тымныы уунан хааччыйар булахпытына, тымныы уубут эмиэ Сампиҥҥа эппиэттэһэр буолуон наада. Ыллыбыт да просто техническэй ууну нэһилиэнньэҕэ тымныы уу курдук атылыыр механыахпар табыллыбат. Ол иһин водоочистной станция туран круглогодичнай тымныы уонна итии уунан хааччыйар буллахпытына, бастаан туран водозабор, водоскважина вопроһун туруорукпутун наада. Все, спасибо. Так, Андрей Владимирович, там в селе Хора тоже у нас почта закрылась, опять же по причине неэффективности. Давайте, пожалуйста, ответьте на вопрос. Ну, по этому вопросу я предлагаю тоже протокольно внести его, потому что там больше как бы вопросы мы зададим Почте России, чтобы они дали. Андрей Владимирович, ну понятно, протокольно можно занести, но в последнее время вообще, когда и ФГУ почта была, и сейчас акционерное общество, значит, Почта России, ну, под разными эгидами, что, ну, нет, нерентабельно и так далее, закрывают почтовые отделения, ну, это касаемо, ну, маленьких таких поселений. И получается, вот даже имея 0,5 ставки, там полностью закрывают. Даже при учете того, что муниципальное образование сами содержат отделение почты в части коммунальных расходов. И сейчас вот такая тенденция, она все равно идет. Конечно, считаю, что Почта России как акционерное общество, она должна извлекать прибыль, но при всем при этом вот такие моменты. Или Почта России плохо, значит, обеспечивает, или Почта России плохо людей информирует, или там какие-то другие альтернативные должны быть оказания услуг со стороны почтовой связи. Вот поэтому здесь люди недопонимают. В принципе, село Хоринцы стоит рядом с Сергеем, там километров всего 11. В Сергеевском наследии почта есть. То есть тут возможен какой-то другой вариант работы. И людям надо это объяснить. Михаил Поэтому Викторович. тут надо по каким-то другим критериям надо подойти. Михаил Да. Викторович, у меня эбивар. Андрей Владимирович, я вот сегодня только что до обеда разговаривал с руководителем Мирнинского главпочтамта. Так, и глава Хоринского наслега направил кандидата на должность вот руководителя, ну, как его, почтамта, ну, почты. Но, Отделение. вот этот человек отказался. И говорит, она говорит, если будет кандидатура, человек хочет работать, то мы готовы открыть. Вот сейчас вопрос стоит, вот. Короллар кихигитин булу надо. Кихиги таккаштаммыт. Понятно. В общем, там вопрос стоит о кандидатуре специалиста, который будет там работать. Михаил Викторович, Хорошо. еще добавлю, мы сейчас работу ведем тоже, сейчас идет проверка Почты России, вот здесь в прокуратуру, мы как раз готовим эту всю информацию в аппарат, как раз эти вопросы и прорабатываем, что, во-первых, зарплата не соответствует, отделения старые, не ремонтированы, особенно труднодоступные, то есть главы идут на помощь, как вы говорите, что открывают отделение, а почту, то есть, всячески говорит, она нерентабельна, хотя население там соответствует 300-200, и плюс рядом нету населенных пунктов. Есть вопросы, которые мы тоже сейчас отрабатываем. Спасибо. Хорошо, Андрей Иванович. Вообще, тут надо системно подойти, а то у нас каждый раз, вот как, каждый отчет правительства, вот такие вопросы регулярно поступают, и никак не можем добиться хотя бы такого положительной тенденции развития этой Почты России. Хорошо, понятно. Так, вопросы исчерпаны по Хоринскому наслегу. Хее, пожалуйста. Хее, нахлега. Дорогорум, үтөгүннен муняк кыттылаактара. Михаил Викторович, дорогорум, Анатолий Васильевич. Так, бу муняк кемигер киирбит сыха эфиринан эми ыталары нехилек битигер. Онна анна вопростар муньяммыт бес вопрос билдеребит. Асфальт суол кахан оңоллар. Мира улуса сайын айы быылга бүрүлдө. Улуса уота хуок, оголор келеллеригер баралларыгар караңа. Ити бастагы вопрос. Иккис вопрос. Саңа оскола тутуутун тугуна. Бу оскола хеттун сыларга тутулган эргерде онна англиктерге вообще эппеттер. Үхүс вопрос. Сүйөһү төбөтүн карчытын эрде түһэрэллэрэ буоллар диэбиттэр. Төрдүс вопрос битехик политическая обстановка түмүгден республика бюджетигер оксуу таксыа дуди. Ити Холобура, тутуллаары турар игин былааҥҥа киирбит объекта тустарынан. Бэһис вопрос биэстэн элбэх оҕолоохтор программанан уочаракка 2013 сыллаахха турбуппут. Быйыл 495 уочараккын дииллэр. Оҕолорум студеннар эрдэ ити программанан дьиэ ылыахха сөп дуо диэн. Ити биэс вопрос. Пожалуйста. Так, спасибо. Так, Министерство транспорта. Сиэйэ Сиэйэ нэһилиэгэ ровно федеральнай трасса ортотунан ааһар, онно хаһан асфальтанары диэн Уонна освещениетын оҥоһуллар Договорын силде, Масталла Сие нэһилиэгин олохтоохторо. Ити федеральный суол транзитная улуса кеденче хирбекки хирбе үс сыллаахха онно туох освещение оҥоһуллуохтаах. Унна асфальтирование пока былааҥҥа суох. А так освещение оҥоһуллар. Освещение баар, асфальтирование суохта. Асфальтирование пока көрүллүбэт, пока что. Это вообще в будущем көрүллэрэ былааннанар батта. Вообще автодорога федеральная Вилюй барта асфальтынан былааннар. Постепенно асфальтынан ер, ага. Хорошо. Так, Владимир Иванович, Истэбин да да. Так, сиэн оскуола тутуллубута, гынан баран хептон сылларга дииллэр, отто хаһан тутаргын. Да билэбин. Мин тон миэхэ баһарын аата хатта. Онон тай күндү сиэн хелен вақтахтара үтүө күн боллун. Ата дьэ мин үрдээн шөйдөтө билер, отон нэһилиэктерин буллаххыт бары даҕаны. Хеп ол иһин болланан тек хантан туох оҥоллубутун бартын историятын үрдээн шөйдүк билэбин. Дии саныыбын. Она, конечно, хека үрдэ улахан кыһалха, Ону мин үрдээн өйдүүбүн. Так, онотон бу билигин биһиги докумеммүтүгэр хэп үчүгэйэ диэн туох диэн школа интернатом диэн хиндэр хэп 120 миэстэлээх школа уонна 35 миэстэлээх интернат диэн. Ону улаанан очередь улаанан туохха төрдүн хэттис сылдьар. Төрдүн хэттис. Ону улаан итиннэ методика бар биһиэхэ. Школа төһөр гэрбитэ иннэбитэ, ону баалар тахсан бараннар ити очередь турар. Ону улаан эмиэ заявкаҕа хылын аайы киллэрэ туруохха наада заявканы. Онон ол заявкаттан көрөн маннык сыҕарыҥныыр кыратык. Онон оллаанан эһиги уопсай заявканы итиэххитин наада, оччоҕунан биһи итини эмиэ көрүөхпүт. Ону срокпут ити наар этэбин до 1 апреля. Это установленный срок подачи заявок. Ону хылайы биһиги саҥардан биэрэн иһэбит. Ону иһин оннукка киллэрин иһиэххитин наада. Онон били по мере возможности биһиги ханан эрэ быыс-хайас булан тутан баран иһиэх булла. Соннук Спасибо, Владимир Иванович. Артем Александрович, сүөһү харчытын төбөтүгэр хаһан түһэрий диэн чопчу быһааран биэр. Васыллах нэһилиэгин олохтоохторо сүөһү төбөтүгэр ыанарын аҕар тиийиэхтээх хаччы үп-хаччы кулун тутар ыйга бүтүөр диэри полностью улуустарга тиэрдиллиэҕэ. Бу сырыыга буоллаҕына 100% тиийиэҕэ барыта быйылгы уларыйыыны бэккэ диэн билэн олороҕут. Былырыыҥҥы курдук от ыйынааҕы статистика тахсыытынан Ыһыл аҥарыттан тыһаҕаһыгар үөһүгэ ыанарын акка көһүөҥүн диэн өйдөбүл суох. Тылга биирдэ ылаҕыт, 100% ылаҕыт. Тохсунньу маҥнайгы күнүгэр биэрбит дааннайгытына, ону баар докумеҥҥытын барытын бэлэмнээҥҥит отбордаргытыгар бэлэмнэниҥ. Сөп, спасибо, Артем Александрович. Ити политическай быһыы-майгы үөскээбит нэмээстээн оннук маннык бюджекка охсуу, охсуу баар буолуо дуһуохту диэн. Билигин туох да диэн этэр кыахпыт суох. Ото ити аан дойдуга бу Россия, Украина быһылаана, оттон дьэ хайдах охсуой, аан дойду экономическай санкциялары биллэриттэн уонна то биһиги дойдубут төһө бэлэмнээҕиттэн ити вопрос үөскүөҕэ. Оттон пока прогноз быһыытынан биһиги бюджеппыт быйылгы сыллааҕы дохода, по крайней мере, бу күннээҕи туругунан ааспыт сылы кытта тэҥнээтэххэ, доходнай чааһа элбэх киирэн иһэр. Пока. Ол гынан баран дьэ бу балаһыанньа уларыйбытыттан хайдах буолуон билигин туох да диэн прогнозтуур кыахпыт суох. Онон итини кэтэһэрбитигэр тиийэбит. Так, и бэһис вопроска биэс оттон элбэх олоохторго дьиэ тутуутугар дуу ким линия тэтэй Иван Иванович эһиги линия атыта да? Үтүө күннэн убастабыллаах Сунтаар улууһун олохтоохторо, правительство отчетун кыттыылаахтара. Ото биэстэн элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ Ити көмө 2012 сылтан саҕаламмыта республикабытыгар уонна бу сылларга ата уопсай үбүлээһинэ балтараа миллиард солкуобай буолбута. 600 дьиэ кэргэн дьиэ ыллылар, субсидия ылбыттара. Бу балтараа миллиард 12 сылтан төлөөбүт буоллахпытына бүтэһик үс сылга 19 сүрбэ, сүрбэ биир сылга 900 миллион солкуобай көрбүппүт бюджеппытыгар. Уонна 300 дьиэ кэргэн субсидия ылбыттара. Бу көмө онтон полномочия өттүгэр тохтоотоххо. Улуус дьаһалтатын полномочия буолбутун иһин, дьиэнэн хааччыйаһан иһин bir республика бэйэтин бюджетыттан үбүлүүр. Уонна быйыл пиэхэ бюджеппытыгар 200 миллион хоккой бар, ол аата былаан быһыытынан 5-6 дьиэ кэргэн дьиэлэниэхтээх. Уонна бу бюджет уларытытыгар дөссө эбии 200 миллион хоккой көрүллэр. Ол аата уопсайынан 2022 сылга 100 тахха дьиэ кэргэн субсидия ылыахтаахтар. Уонна сыл 2021 сыл бүтүтүөр биһи Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев бэйэтин посланиетыгар эппитэ, биэстэн элбэх оҕолоохтор уочараттарын үс сыл иһигэр бүтэрин диэн. Ол сорудахха биһи правительство план оҕоро сылдьабыт, уонна бу 2022 23 сылга уочаракка турбут дьоннор бары субсидияны ылыахтаахтар диэн пиэхэ поручение бар. Онно кэппиттиэхпин баарам. Спасибо, Иван Иванович. Мала көннөрөбүн да. Ити ити дьоннору диэннэн хааччыйы улуус полномочията буолбатах. Ити федеральная программа. Региональный билинэ. Мен уопсайынан дьиэ хааччыйы полномочия быһыытынан олохтоох былаас кэнэ диэн этиэхпин баарбыт оҥон турабын. Нэһилиэк кэнэ. Онно иккиэнэ Михаил Викторович еще тем барыта бу марын Почта России туһунан вопрос турбута Кэмпиндээгэ уонна Хороҕо почтальон тиийбэтин диэн итиннэ уола пиһи былырыҥҥаттан Почта Россияны кытта соглашение түһэристибит. Почта России Республика реестр поставщиков социальных услуг киирдэ. Ол аата кинилэр киһиэхэ социальный услуга поставщик буолуохтарын сөп. Ол аата ханнык эрэ нэһилиэктэргэ почтальон иин суох буоллаҕына, холобура, кыра нэһилиэктэргэ полставки 0,5 штатная единица, онно ким да сөбүлэспэт, хамнаһа кыравай буолар. Ол аата биһи социальный үлэһиппитин уонна почтальон функциятын холбуохпутун баарыбыт. Ити үлэ хаҕаланна, холобура, биһи билин Россияны кытта сөбүлэстэхпитинэ, Почта России пиэхэ поставщик социальных услуг буолар. Ол аата почтальон уонна социальный үлэһит нэһилиэктэргэ биир үлэни оҥоруохтаах диэн. Ол үлэ бары турар. Спасибо, Иван Иванович. Так, Анатолий да? Элгэй халлы. Сиэйлэри өссө биир. Так, Элгэйлер. Раз, раз. Убаастаулаах Михаил Викторович, тантия быһа түһэн эрим ду. Уонна кириэттер. Эмиэ быһа түһэн эрэҕин, эмиэ туох Анатолий Васильевич, улууспут администрациятын үлэһиттэрэ. Так, дьэ бу Хиэ нэһилиэгин боростой олохтоохторун аатыттан оттон бу правительство отчетун аттан биһиги истибиппит, билбиппит, аахпыппыт добуочча буолла. Эрдэттэн ити үчүгэйдик ырдатыллан. Онно Михаил Викторович оттон ити отчуоппун истэн баран биһиги үгүс маасса нэһилиэк нэһилиэнньэтэ олохтооҕо өйүүр уонна биһириир. Ити эһиги үлэҕит көстөр бу кэнники кэмнэргэ тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар улахан болҕомтоҕутун уурбуккут, социальнай объектары тутууларгыт итиэннэ бу уопсайынан Айсен Сергеевич Николаев үлэҕэ киириэҕиттэн уопсайынан ити тыа хаһаайыстыбата сайдыытыгар улахан хамсааһыннар таҕыстылар диэн улаханнык астынабыт. Уонна поддержкалыыбыт эһигини уонна уонна аҕата биһигиттэн бэйэбититтэн тутулуктаах буолуо күүһүлээх астаах дьоҥҥо. Итиэннэ справка курдук маннык туохтуу этиэхпин баҕарабын. Михаил Викторович ити биһи оскуолабыт үлэ капитальный ремонугар эн биһикки бэркэ чугастык алтыһан үлэлээбиппит, онон туох баар нюанстарын билэҕит, ити Владимир Иванович даҕаны билэр буолуохтаах. Ону маннык диэн этиэм этэ, ити оскуола һэттуон биир үөрэх сылыгар үлэҕэ киирбитэ. Үлэтин тутааһына 69 сылтан аҕаламмыта. Так ити туохтан аныгы туохха эппиэттээбэт диэн баарын этэн аһардылар. Ону мин өссө тоһоҕолоон эһи вниманиеҕытын ууруохпун баҕарабын. Аан бастаан нэһилиэнньэ хайдар буоллаҕына ханна сырдык, ыраас, сылаас, үрдүк таһымнаах билиилээх педагогтардаах оскуолалаах буоллаҕына ол нэһилиэк хайдар. Ол кэнниттэн ынах, ол кэнниттэн ылгы буолар. Өттө дьон тоҕуоруустаҕына, ону эһиги болҕомтоҕутугар ылаҥҥыт итини аһара уһаппакка тэниппэккэ уопсайынан ылсарга буолар. Оттон биһиги администрация төрүттүттэн Алексей Октябринович үлэлэһии дии саныыбын. Үлэлэһэр даҕаны. Уоннаттан дьэ ити өссө оттон бу хахалыы өйдүүрэн ити икки постановочный вопроска эһиги вниманиеҕытын болҕомтоҕутун үчүгэйдик күүскэ уураргытыгар туохтуом этэ биһи нэһилиэкпит барыта электрическэй отоплениеннан олорор ону туран буоллаҕына бу барыта лээппит линиялара барыта остуолбалара ити баҕаналара опоралара Сылтан сыл көҕүрээн, адьанан, төһө да ремонт күүскэ барбытын иһин, аас аайы, күһүн аайы, бу, даже бу быйыл кыһын ити улахан тыаллар түһэннэр, улахан авариялар буоланнар, уот баран, Бүтүннүү социальный объекттар сабыллаан олар, таккамараан олар. Тоҕо такка отоплениялара конвекторнай. Ити биир. Онон бу нэһилиэк нэһилиэнньэ уруктааны правительство отчеттарыгар мэлдьи туруорса туруорсуубут бу центральнай котельнай тутуу диэн. Ону тоҕо эрэ оттон дьэ туппаттар этэ ол билигин Министерство ЖКХ, Минэкономразвития уонна Госкомцен уопсайынан ити тыл-тылларыгар киирэн Министерство ЖКХ ол зонированиетын уларытан бу биһиэхэ центра туох централизованнай котельнай баара буоллар бэрт буолуо этэ диэн. Ити биир. Иккиһинэн буоллаҕына билигин бу улууспут администрацията бу кэнники кэмнэргэ хас да сыл буолла, 4-5 сыл буолла. Кырыыба тутуу нэһилиэктэргэ улаханнык болҕомтотун ууран тутуулар иһин баран эрэллэр. Ол курдук бу ити программаҕа киирсэн үлэлэһэн биһиэхэ билигин ити Отто күөлгэ туох скважина хаһыллан турар. Онно дьэ водозабор оҥоһуллуохтаах итиннэ линия тардыллыбыта. Аны билигин буоллаҕына олох ирдэбилинэн открытай воздушный ити линията передачата бу нахлёст иһин баран улахан авариялыыр. Ол линиятын проводтарын олору изолированнай сии проводтарынан тардылларыгар холобур биһи баҕатыйабыт. Итиэннэ буоллаҕына итиини обслуживаниетыгар бу западные электросети холобур балансатыгар туруорсарга онно содействие оҥорорбут эбитэ буоллар диэн. Уоннаттан дьэ кытаатан үлэлээн, маладьыастар бу ааспыт 21 алдьархайдаах ылы этэҥҥэ өссө кыахтаахтык туохтааҥҥыт түмсэн оттон дьэ этэҥҥэ үлэлээн аһардыгыт, үлэҕитин сыаналыыбыт, биһириибит. Болҕомтоҕо Махтал. Ити оскуола киэн ото Владимир эппиэттээтэ. Уонна уочаратын ыйбатын эттэ. Главное, бэйэҕит өттүгүттэн бириэмэтигэр сайаапкаҕытын ыыта туруҥ. Ону программаҕа киирэр курдук түлэдиэхтэрэ буоллаҕа дии. По электроотоплению уонна ити ким Вячеслав Павлович, ити централизованный котельный вопрос тураллар. Ити бүтүннүү на электроотопление киирэн Туох диэн этиэххин? Это биир ыһыл буолбата дии вопрос турбута эптэ. Да, да. Котельный тутуутун чааһыгар Анатолий Васильевич проектно-сметная документацияны кыайыахпыт да? Котельный тутуутун? Кыайыахпыт. Не быһааран биэрэбин да, Вячеслав Павлович. Короче, биһиэхэ инвестор баар. Частный инвесторы булан олоробут. Баараһыа концессионное соглашение баттаныахтаах. Онно Газкомцен, Минэкономики, Минжкх мунньахтаахпыт на уровне первый зам кытта. Онно ол март ыйга дылы зонирование уларытан Минэкономикаҕа туохпутун ыыппыппыт. Короче, аналитика төһө расходтаххары төһө тариф араастаһааныгар диэн ол быһаарыллан быһаарыллаххан түргөһө устук холобун этэбин ол туоҕун тутааччы баар туоҕун трассатын тардан биэрэр биһин аатын эрэ киллэриэхтээхпит оннук балаһыанньаҕа биһиэхэ көмө буоларгыт буоллар диэн ити боппуруоһу туруорабыт. Ити үлэ миэстэтэ да таккааһына биһи нэһилиэккэ конкретно үлэ миэстэтэ туохтааҕы промышленность туохтулахан туохпут суох. Ол иһин хотя бы бу алта сэттэ киһи үлэтин миэстэтэ таккаһына Алексей Тимурович, өйдөннө. Конституционное соглашение Вячеслав Павлович. Вопрос өйдөнөр, ага. Схема теплоснабжения орон бараҥҥыт электроотоплениеттан полностью аккаастанан баран теплоснабжение көһөбүт диэн бэйэҕит схемаҕытыгар суруйаҕыт да, бэлэмҥит оннукка. Полностью электроотоплениеттан только босхолонуоххутун наада. Тоҕо ити мин итини ити вопроска төһө билэспэппин чугастааҕы нэһилиэктэр барыта параллельно электроотопление да баар ГУП ЖКХ да баар нэһилиэктэр маннык квартира бартыгар бааллар. Оннуктар бааллар. Шея вопроһа ыарахан истин. Биһиги вопроһу туруорбуппут социальнай объекттары барытын туохха киллэриэххэ диэн ити холбуохха диэн олоробут. Пока жилой дьиэ боппуруоһун туруорумаҥ диэн буолбута. Мен пожалуйста, эппиэттиибин да вопроска. Анатолий Васильевич, Михаил Викторович. Эппиэттэ, эппиэттэ, Вячеслав Иванович. Схема теплоснабжения оҥоробут. Бастакытынан. Иккиһинэн определяете, ханнык зонаҕа ГУП ЖКХ ханна электроотопление баар буолар диэн проектно-сметная документация ол чечетинэн оҥоһуллуохтаах. Өскөтүн биһи бюджетнай учреждениелары холбуубут, дьиэлэри барытын электроотопление холбуубут диир булахатына баһаалыста. Оннук полномочиялааххыт. Оннук ылыныаххытын сөп схеманы. Схеманы ылынныгыт, проектно-сметная документация оҥордугут, госэкспертиза аастыгыт, Фонд содействия реформированию ЖКХ, Фонд национального благосостояния хаччы үп хаччы ылыахха. Биһиги ол чэрчитинэн билигин почти үс аҥаар миллиардка заявка биэрэ оҥоробут. Үс бырыһыннаах кредит бэриллэр. ГУП ЖКХ нулыан сөп бэйэтигэр. Ити вопроһу Дмитрий Дмитриевич уровнигар кытта баарса диэбит. Батта, Анатолий Васильевич. Обращение баара Ил Дархаҥҥа кытта тахха сылдьыбыттара. Биһиги буллаҕына өскөтүн Шея нэһилиэгэ бэйэтин схематыгар бу манна ГУП ЖКХ лиир, манна электроотопление хаалар эбэтэр полностью электроотоплениеттан аккаастанабыт диир булахатына оннук полномочиялаахыт эһиги. Схеманы оҥорун, утверждайдан проект оҥоһулуннаҕына фонд содействия реформированию ЖКХ через ГУП ЖКХ заявки биэрэммит үбүлээһин көрөммүт котельнай тутуохха сөп. Ити бааһырыллар вопрос. Схемаҕытын үчүгэй баты токуйдааҥҥын оҥороорун эрэ. Анатолий Васильевич, ити пожалуйста, контролга ылар эрэ дьэ. Схема теплоснабжения улуус баһылыга баттыыр бигэргэтэр. Схеманы ула нэһилиэк оҥорор. Вячеслав Павлович, спасибо. Так, Элгээйилэр, пожалуйста. Бүтэһик нэһилиэк. Раз-раз. Үтүө күнүнэн иһиллэр көстөр да. Иһиллэр көстөр. Хөп, манна биһиэхэ хэт тонис киһи кытта олорор. Ол курдук 36 киһи манна залга, уонна тотут хэттэ киһи онлайн нөҥүө. Манна хүбэлэстибит уонна то бары бу правительство отчетун биһириибиттен хыналыыбыт. Уонна маннык вопростары бу киллэрдилэр. Ол курдук бастакы вопрос биһи федеральный холбут тугар күндэй күрэх бар. Бу манна күндэй күрэҕэр муоста тутуллубута. Бу муоста тутулларыгар били кытыы өттүн тимиринэн бартын бүөлэҥ эспиттэр. Ол курдук туттар уубутун күндэй үрэҕиттэн ылар этибит. Күндэй күрэхтэн. Ону бу күндэй күрэҕэр подъезд, подъездной суол боппуруоһун туруорсабыт. Бу манна то дорожниктар кытта кэпсэһэ дьыппыт, онно то бу правительство уровенигэр кэпсэтиһэн бу маны постановочный вопроска киллэриэхэ диэн буолбут. Это улахан уустуга суох буолуо, холор билигин асфальтирование үлэтэ федеральный холга барар, ону холор ол проект олар диир буоллахтарына бу манна проектированиетыгар киллэрэн итиннэ ол тимирин көтүттэрээһин үлэтэ барыан или боростуйдук кыайан устар туохтуур буоллахта тимирин устаҥа иһиэхтэрин Түргэнник биэртэлээн иһи чопчу чопчу вопростар наадалар. Хатта без без этого. Иккис вопрос. Биһиэхэ түөрт квартальнай котельнайдаахпыт. Бу манна бэһис квартальнай котельнай ДП диэн баар этэ. Бу котельнай Хадан нэһилиэгэр көспүтэ. Бу көһөрүгэр ото ДП Ньурбаҕа көспүтүн хуотугар социальный объект хуох буолан бу котельнай пока көһөрөбүт. Ол гынан баран социальный объект тутуллар түгэнигэр восстанови гынабыт диэн буолбута. Ону то бу ГУП ЖКХ халымтатын, Министерство ЖКХ халымтатын кытта кэстэһэ дьыыппыт. Онон то биһи тут постановочный вопрос бут. Икки тыһыынча сүүрбэ үс уонна сүүрбэ түөрт сылларга ГУП ЖКХ инвест программата киириэхтээх. Бу манна бу ДП котельнайын восстановлениетын киллэрэргэ туруорсабыт. Үһүс вопрос. Үһүс вопрос ото биһиги бу уникальный музейдаахпыт, айылҕа музейа. Мантыбыт ото бу билигин проектирование үлэтэ бара турар. Онон то бу музей бу тутуутун туруорсабыт. Так, ону таһынан Владимир Николаевич Семенов маннык диэн боппуруоһу тура ыйытар. Ол курдук Сунтаар улууһа газтааһын программатыгар тоҕо киллэрбэтилэр диэн. Өссө биир боппуруос күүстээх санкциялар киирэллэринэн продукта продуктаҕа уопсайынан барытыгар сыана кый барыа диэн куттууллар. Маннык буоллаҕына правительство сыананы регулировкалыа дуо диэн. Онтон бу Ютубка Надежда Петрова маннык диэн боппуруос ыйытар. Кэпэндээйи курорта улахан дьону эмтииргэ аккредитация ааһан көҥүл ылла дуо диэн босхо путевканан реабилитацияны ылыныахха сөп дуо диэн. Чэ, ити вопростар. Спасибо, Владимир Ильич. Так, да, күндэйүрэҕин муостата муостатыгар ити туох подъездной оҥоһуутун протоколга киллэриҥ. Те Минтранс Минтранстар итини токкуйдаан кэбиһиҥ. Ну, это федеральная дорога, по идее это. Просто наһаа улахан буолбатах, үрэххэ аҕыйах метр аман. Баара вот, там не пару десятков, наверное, метров просто съезд и идти просто подъездной путь. Все как протокольное поручение. Так, по ЖКХ, Вячеслав Павлович. ДП котельная, Гаврил Яковлевич, это он он икки лахат котельная там тади. Оннуга. Көспүк котельная. Ону бөҕөргөтөн вот социальные объекты котельная тутуохха диэн этаҕын да? Ага, эти котельные көспүтэ. Билигин балыыһабыт ити территория таһыгар тутуллар федеральная программа киирбит модернизация программатыгар. Онон ити ГУБЖХ-ларга кэстэһэ дьыыппын ити хүрбөйү сүрбөтү тылга программа киллэриэххэ ГУБЖХ НДС программатыгар. Титини турус. Сүрбөтү сыл диэн ыарахан оҕус. Тоҕо марын эпитим ди фонд содействия реформирования ЖКХ чэрчитинэн элбэх пая финансирование ыллахпытына ГУП ЖКХ түрдөн барыһынан софинансирование көрүөн надо. Ол иһин барыта загруженный буолар буолу. Эне Михаил Викторович Гаврилович киллэриэххэ постановочный курдук эптене отдельно хайаан көрүөххэ надо. Отдельно лошади баарсыха надо. Да, Павлович, эти, в принципе, Договоренность бар это. Постановочный барым бар, но это пусть протокольно киирдин. Вопрос эти чисто технический, потому что эти на объекты туллахтаах балыһаки. Онон эти мин эти теманы уруккаттан билет темам, онон рано или поздно хем бирдинне объект тутулар болар болаанан теплоснабжение благоустройство хем барта тинне көрүлүккэ. Ну, это будет дополнительные какие-то решения. Онон протокольно хем киирен. Все, хорошо. Хорошо. Дальше. Так, Эльгея музейин тутуутугар отточа манна бу вопрос түспэт. Хаһан Гаврил Леонидович, хаһан бүтэрий проект проекта уонна туоҕа? Быйыл хаҥа хагаланар. Хаҥа хагаланар да. Баха өччөҕүнэн эһиил биирдэ бүтүө туоҕа. Или быйыл бүтэрэ атту. Быйыл бүтэрэ хатыахпыт, онтон дьэ экспертиза Хорошо. Чэ, бүттэҕинэн давайте эти постановочный вопрос туһунан Гээ музейын туһунан эти правительствоҕа аатыгар киириэн наада. Вообще культура министерствотын нөҥүө даҕаны уонна вообще тутуу министерствотын нөҥүө икки министерство эти вопрос күскэ туран. Так, газтааһын программатыгар Хунтаар улууһа хабыллыбатаҕа, табаарыстар, онно билигин пока хабыллыбата. Ону эрдэттэн эмиэ этэбин. Ити вопроска туруорсуу барар, урут барар. Биһиги оттон ытык кырдьаҕаспыт Климент Иванович Иванов ити боппуруоһу бу Андрей Иванович Тарасенкоҕа туруоран турар. Бу Сунтаар улууһа газтааһына хайдах дальше барыахтааҕый диэн. Онтон бу биһиги кэтэһэрбит диэн ото бу Сунтаар улууһугар ити элбэх разведка үлэлэрэ барбыттарын кэннэ туһаҕа таһаарыы вопростары эти вопростар эбии Саха сирэ уонна бу недропользователь соглашение чэрчитин быыһыгар түөс сэригэр ото дальше үлэлиэхпитин наада. Онон пока итинник эрэ эппиэт этэр кыахтаахпын. Санкция вопростарыгар оттон санкциялар ыллар туох баар үрдүө диэн. Билигин оттон санкция хайдах эргийэн тахха биллибэт. Онон баран доллар билигин бүгүн күн туругунан ото ти хас буолбута буолла бэҕэһээ тоҕуһуҥ таххыбыт диэбиттэрэ. Ол аата соответственно омук иригэр оҥоһуллар ти сотовай телефоннаргыт диэбит курдук телевизордарбыт диэбит курдук ити иномарка массыыналарбыт диэбит курдук ити ыаналара естественно таххалара чуккай. Билигин холобура доллар алын кээмэйэ түспэтэҕинэн, то есть сеттон түөккэ хеттон бэскэ түспэтэҕинэн, үрдээтэҕинэ соответственно сыана үрдүүрэ биллэр. Ол экономика хокуона. Онтон дьэ бу бородуукта чааһыгар, бородуукта чааһыгар өссө боппуруостар бааллар. Онон холобура тас дойдулартан киирэр бородуукта ыаната үрдүөн эбит буолар буоллаҕынан, оттон бэйэбит Россиябыт иһигэр оҥорор таһаарар продукциябыт хайдах буоларын пока билигин күчүмэҕэйдэтэр кыах суох. Ол гынан баран биир этиэхпин баҕарабын, холобура бэҕэһээҥҥи күн түмүгүнэн уже туох ньиэп ыаната, бренд марка, эти европейская марка уже биир барреля 100 доллартан таҕыста. Ол аата уматык ыаната эмиэ үрдээн. Бу уопсайынан улахан алдьархайдаах быһыы-майгы хайдах экономикаҕа аан дойдуга тахсара билигин туох да киһи прогнозистар даҕаны улаханнык этэр кыахтара. Бары кэтэһэн олорор. Онон билигин маны биһиэмэ кэтэһэрбитэ тиийэбит. Так, вот Кэмпэндээйи курортун туһунан Владимир Иванович, баһаалыста. Кэмпэндээйи. Так, Кэппэндээйи курордугар билин образование биһи болан турар сеп. Сирустара диэн ааттаах. Но ол гынан баран билигин улахан дьону эмиэ эптиир сменалардаах. Бу саамай бүтэһик, бу билигин чугастааҕы смената уон онус мартан саҕаланар. Ону оланан так сэттэ күн, 10 күн, 14 күн. Ону оланан суммата 2000, олор биир күҥҥэ диэн расчеттаныаххытын сөп. Так, ону оланан билсиэххитин сөп сир устара, юный якутяннартан. Так, нөмерин тирэги балакынан этэн биэриэххин сөп. 319, 320 нөмерден билсэҕит. Так, онотон системата була маннык. Улахан киһи смената, оҕолор сменалара, улахан киһи смената оннук чередуйдаан бара турар. Иккилии нэдиэлэнэн. Сеп, онтон босхо путевка дуо диэҥҥэ биһиги босхо хайдах такынан эмтээбэппит, сытырбаппыт. Ол иһин баланы холобур улуус өттүттэн дуу, нэһилиэк бэйэтэ илэбит ханнык тэрилтэ холобур хаччы угар буллаанан баалыста диэбит курдук. А так оннук биһэм тиийбит. Инбэлииттерге тобаарду. Босхо путевка Анатолий Васильевич, вопростар инвалидтарга. Вопрос түмүктэн. Так, оччоҕуна түмүктүү буоллахпыт да? Билигин өссө биир. Так, оччоҕуна Билин биэстэн биэстэн Һунтаар нэһилиэгэ. Так, оччоҕуна маннык кэн түмүктэн кэбиэххэйин. Убаастабыллаах оттон отчет кыттыылаахтара, мунньах кыттыылаахтара. Чэ, осынан бу киирбит боппуруостар түмүктэринэн этэр буоллахха, ааспыт бу эбиэт иннинээҕи да туһунан ылан көрөр буоллахха, бу нэһилиэк баһылыктара даҕаны нэһилиэк олохтоохторо бүгүн отчуокка кыттыбыт дьоннор барыта социальнай объектар тутууларын туһунан боппуруос. Оскуола тутуута, детсад тутуута, кулууп тутуута, ну, электроэнергетика вопростара бааллар. Значит, эти подключение централизованного отопления улаата ситимнерге холбону, почта вопростара сүнньүнэн бааллар. Оннотон суол боппуруостар. А так, хомойуох иһин, бүгүн ото биир дойдулаахтарбар бэйэм ото хом ханаабын да диэбэтэҕим иһин, тыа хаһаайыстыбатын боппуруоһугар ким даҕаны хайдыы туһунан биир да боппуруоһу турарбат. Киһи хомойоро диэн. Тыа хаһаайыстыбатыгар маннык оҥоруохпут, оннук оҥоруох диэбит, бачча элбэх продукцияны оҥорон таһаарар диэбит, билин тем более санкция бириэмэтигэр диэҥҥэ биир да боппуруоһу турарбатыгыт. Мин итиннэ бэйэм холобура тыа хаһаайыстыбатын куруйдуурум буоларым быһыытынан, хайдах эрэ улаханнык ханаам улаханнык көтөҕүллүбэтэ, кырата просто диэтэр буоллахха инник диэн этиэхпин баҕарабын. Оттон дьэ социальнай объектар тутууга бары хатылаа да хатылаа, тутааһын да тутааһын, ол гынан мототип барыта протоколга киириэҕэ, но ити тыа хаһаайыстыбатыгар баҕар биир өттүнэн аһара оттон сөптөөхтүк быһааран олороллор дуу диэн санаа ханааттан эрэ уоскуйар кыахтаах. Үп-харчы төбөҕө тиийдэ, үүт харчыта иһин добуочча тиийдэ, тыа хаһаайыстыбатыгар көмө куһаҕана оҕотук кэлэр буолла диэммин тыа хаһаайыстыбатын министрин уонна Артем Александрович манна хайҕаан тураммын ити тыа хаһаайыстыбата Сунтаарга проблема суох буолбут диэн баҕа санаабын эрэ онон эрэ туохтанар кыахтаах. Уоннатан отчет чэрчитинэн этэр буоллахха, мин биир дойдулаахтар бу отчет кыттыылаахтар барыгытыгар махталбын тиэрдэбин. Үчүгэйдик бары үчүгэй сөптөөх боппуруостары биэрдигит. Уоннатан бу уопсайынан политическай ситуация ыараабытын эмиэ учуоттуоххутун наада. Онон эмиэ бу телевизоры, радионы истэн олоруҥ, билэн олоруҥ. Бу балаһыанньа, конечно, онно-манна барыта тиэрдэр кыахтаах. Онон сөптөөх хайысханы миэстэтигэр салайыныы өттүгэр эмиэ муниципалитет, оройуон да нэһилиэк да таһымыгар итини учуоттааҥҥыт инники үлэҕитигэр ону сөптөөхтүк туһаныаххыт диэн эрэнэбин. Дьэ уонна барыгытыгар дьолоһоргуну баҕарабын. Кэрэ аҥардарбытын төһө даҕаны эрдэ буоллар ытык кэлэн иһэр дьахталлар күннэрэ бырааһынньыгын итиитистиҥҥэ эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Барыгытыгар доруобуйаны уонна дьэ бу ыарахан бириэмэҕэ ковид бириэмэтигэр олох ыарыыттан сэрэхтээх буолуҥ, доруобай буолуҥ диэн баҕа санаабын этэбин. Барҕа махтал. Михаил, YouTube уонна Zoom.